Мэндэ амар, хүндэтэ манай телевизор харагшаднай. Амар сайн. Мүнхэ тэнгэриин хүсэн доро энхэ оршохо буряад-монгол минүү. Уулань үндэр, уһан тунгалаг, угһаа хайратай нютаг минүү. Ургамал амитан жэгүүртэнээр дүүрэн тайга нуурнууд минүү. Үбгэд дээдэһээ эблүүлжэ үгэһэн үнэтэй һайхан нютаг минүү. Табан хушуу малаа үдхэжэ, алас холын тэмүүлжэ ерэһэн нютаг минүү. Хорбоо юртэмсын улиралынь һайхан, ерээдүйе залгаха үринэрэй замынь сагаан. Хурай, хурай, хурай. Дээдэ тэнгэриһээ заяатай, энхэ тайбан Буряад орондоо зорюулагдаһан уулзалгануудаа та олонойнгоо һонорто харуулхыемнай зүбшөөгыт. Буряад эхэ нютагтаа зорюулһан хөөрэлдөөнүүдые «Энхэ тайбан Буряадни» гэһэн дамжуулгадаа эхилхэмнай. Мүнөөдэрэймнай түрүүшын айлшан Баяр Бадмабазарович Намсараев, Буряадай эрдэм шэнжэлгээнэй түбэй туршалгын экспериментальна биологиин лабораториин хүтэлэгшөөр хүдэлжэ байна, мүнөө микробиолог гэһэн мэргэжэлтэй эрдэмтэн ерээд байна. Һайн байна гү? Һайн байна. Баяр Бадмабазарович, мүнөө гээд эгээн түрүүшын гүйлтэ гэжэ хэлэхэ гү, буряад заншалаараа сайгаа уужа байгаад лэ бидэ хоёр. Ямар нютагай хүн гээшэбта, уг гарбалаараа хэн болохо гээшэбта, аляадабта гэжэ хөөрэжэ үгыт. Ну, тон түрүүн хэлэхэдээ, би Баятай хүбдүүд обогой, Намсарайн Бадмабазарай хүбүүн гээшэб. Минии түрэһэн тоонтомни Һүдэнтэ гэжэ Агын талын нэгэ хотон байха, һуурин байха, ехэ зохид газар гэжэ һанадагби. Та болбол тиихэдээ Ага нютагай хүн юм байнат, Ага дээрээ һургуулияа дүүргээд, Москвагай гүрэнэй ехэ һургуули дүүргэжэ, тэрэ бүхы дэлхэй дүүрэн нээрээшье өөрынгөө мэргэжэлээрээ ябаһан байха ёһотой даа. Ямар ажал хэдэг хүн гээшэбта, микробиолог гэжэ ехэл хоморой мэргэжэлтэн юм байна. Тиихэдээ юу хэдэг, ямар юумэ шэнжэлдэг хүн гээшэбта, хөөрэжэ үгыт даа. Би микробиолог гэжэ МГУ-гай кафедра дүүргээ һэм би. Тиигээд институт микробиологии гэжэ Москвада тон мүнөө энэ академиин ехэ институт байха. Тэндэ хүдэлөөб. Тэндэ бүри 30-аад жэл хүдэлөөд лэ, тэрэнээ тэндэ кандидатска диссертаци хээб, тиигээд докторска хээ һэм би. Энэ ехэ тэндэ хэһэн ажални гэхэдэ, энэ уһанай микробуудые шэнжэлжэ, бүхы дэлхэй дээгүүр ябааб. Та тиихэдээ тэрэ дэлхэйн ганса гол горхон бэшэ, тэрэ бүхы океануудые хуу шэнжэлһэн болонот. Уншахадамни зургаан океан шэнжэлһэн хүн гэжэ бэшээтэй байна, нээрээ гү? Тиимэ, Номгон далай би хоёр дахин урагшаа хойшоо гараа һэм би. Новая Зеландия хүрэтэр, тиигээд Америка хүрэтэр, Гонолулу гээд. Уһан дээрэ, дэлхэй дээрэ, уһан дээрэ ябахада би лэ өөрынгөө Агын түрүүшын нэгэ 15 хоног уһан дээрэ ехэ зободог би, корабльда гарахада. Тэрэмнай гайтай, талын хүндэ хэсүүшэг юм гээшэ ааб даа. Тиигээд лэ гарахада саашаа бараг байхадань, долгиной бараг байхадал манай тала шэнгил байгша. Би тугаар хэлэхэ һанаам би, Һүдэнтэ нютагаа тэрэ холуур ябахада отол һанажа ябадаг байгааб. Юундэб гэхэдэ, манай Агаһаа Һүдэнтэ ороходомни тиимэ тала байдаг. Тиигээд лэ тэрэ корабль дээрэ тон лэ тиимэшэгээр хаража, иимэл нютаг дээрэ ябаһан би, тэрэ нютагаа һанажа ябадаг һэм би. Захагүй тала. Захагүй тала, тиимэ. Тиигээд ажални тэрэ микробууд ямар ажал хэнэ гээшэб гэжэ тэрэниие шэнжэлжэл ябаал даа. Би түрүүшын экспедици Номгон далай дээрэ гарахадаа 1979 ондо гараа һэм би. Тэрэ үедэ дэлхэйн микробиологи, энэ уһанай микробиологи тиимэ дан ехээр шэнжэлэгдээгүй байгаа. Манай лаборатори академик Иванов гэжэ манай директор, ноёмнай байдаг һэн, даргамнай байдаг һэн. Тиигээд лэ олон жэл бүри шахуу олон хүүгэдые экспедицидэ эльгээдэг. Номгон далай, Индиин далай, Энэдхэг далай, Атлантик, Хойто далай гээд лэ. Тиигээд тэндэ хэһэн ажалнай ехэшэг юм болоо гэжэ һанадагби, юундэб гэхэдэ, энэ бүхы дэлхэй дээрэ энэ углерод, мүнөө хэлсэнэбди, кислород, азот, серэ гээд бүхы юумэн эрьелдэжэ байна гээшэб даа. Тиигээд тэрэ уһанай микробууд ямар тиимэ ажал хэдэг бэ гэжэ элирүүлжэ, тиигэжэ ябаа һэмди. Ехэл һонин юм байна. Тиигээд танай гэр бүлэ тухай би дуулаһан байнаб. Манай энэ аха нүхэр Жанчипов Болот Намдакович хөөрэжэ байдаг, тан тухай бэшэһэн дамжуулга юумэншье хэһэн байха. Тиихэдээ 20-ёод жэлэй туршада таанадууд Москвада хэды тиимэ гоё һайхан ажалайшье байбал, эндээ нютагаа бусажа, эндээ институтта гээл даа, БНЦ-дэ хүдэлжэ байна гээшэт. Тиихэдээ эндэ хэһэн ажалтнай арад зондомнай аргагүй туһатай байха гэжэ һанагдана. Юуб гэбэл, нютагаймнай уһа гол гээшэ баһал өөрын онсолигтой байха гэжэл бил һанаха байнаб. Тиихэдэнь таамнай болбол уһанай системэнүүд гэһэн шэглэлтэй ехэ ажал хэһэн байна Улаан-Үдэ ерэжэ. Тиихэдээ табан монографи, 250 эрдэм шэнжэлгээнүүдые толилоо, ЮНЕСКО-н РАН-ай эксперт байна гээшэ. Тиихэдээ манай уһа гол тухай өөрынгөө һанамжа бодолнуудаар хубаалсыт гэжэл бидэл хуу дуратай шагнаха байнабди. Тон түрүүн би Байгал далайгаа 1991 ондо энэ лимнологический институтда Эрхүүгээ урилгаар ерээ һэм би. Тиихэдээ түрүүн ерээд, одоо Листвянкаһаа хойто Северобайкальск хүрэтэрөө ябаад, тэрэ хүрэтэр корабляар ябаад, һөөргөө ерэхэдээ ехэ гоё газар гэжэ ойлгооб би. Юундэб гэхэдэ, микробиологи, но Байгал далаймнай микробиологи дан тиимэ һайнаар шэнжэлэгдээгүй байгаа. Тиигээд лэ тэрэндэһээ бодожо эхилээ һэм лэ даа, энээхэн Байгал далайгаа үзэхэ ёһотой хүм би гэжэ. Намһаа бэшэ энэ буряад угсаатан тэрэниие шэнжэлээгүйдэ бэшэ хэн яаха юм даа. Тиимэ, микробиолог гээшэ нээрээшье та гансаараа бэшэ, олон байна. Улаан-Үдэ ерэһээр энэ хэды жэл соо гэжэ хэлэел даа, 40-өөд кандидат, докторнуудые бэлдэһэн байна гээшэт. Тиихэдээ шабинар гэбэл тиимэ үшөөшье олон соохон байхал даа, юуб гэбэл бүхы хотонуудһаа, энэ һүүлшын жэлнүүдтэ Монголдо, Хитадта ехэ тиимэ харилсаатай хүдэлжэ байнат. Шабинар нээрээшье олон байха мүнөө. Тиигээд эндэ Улаан-Үдэдэ үшөө хэгдэһэн ажалнууд тухай, юуб гэбэл, манайхин болбол уһан гэхэдэ энэ ехэ-ехэ мүрнүүдээ хэлээд, Байгал далайгаа хэлээд лэ, хүн бүхэн өөрын лэ нютагай аршаанууд гэжэ байха. Тиимэ, 93 ондо уже наашаа ерээбди гэр бүлөөрөө. Тиихэдээ тон эндэ ерэжэ хүдэлхэдөөл би ойлгооб, Байгал далайһаа бэшэ хажуу тээшэ аршаанууднай гэжэ. Манай аршаангууд гэжэ нээрээ тон дэлхэй дээрэ тон баян газар гэжэ аршаангуудаар гэжэ һанадаг. Юундэб гэхэдэ, 600-гаад мүнөө эрдэмтэдэй олоһон иимэ аршаанууд байна. 600-гаад. Тиигээд тэдэмнай баһа элдэбын тэрээн соогоо. Тон халууншье байха, 70-аад, 80-аад градус, тиимэ халуун уһатай, хүйтэншье, элдэбын сероводородтойшье гайхамшаг иимэ аршаангууд дүүрэн байна. Тиигээд тэдэниие шэнжэлхэ гэжэ ушаргүй ехэ ажал хэгдээд, энэ халуун хүйтэн аршаангуудаар нэгэ хэды 20-ёод кандидатууд хэгдэһэн байха. Мүнөө энэ Түнхэнһөө, Ахаһаа эхилээд лэ хойто Баргажан, Курумкан, манай Агашье оролсохо, бүхыл буряад нютагайнгаа аршаангууд. Тиигээд һүүлшын үедэ мүнөө Монгол ошожо, Хэнтэй, Хангай нютаг ябажа, баһа шэнжэлжэ эхилээбди. Энэ үнгэрэгшэ зун Үбэр Монгол ябажа эхилээбди. Үбэр Монголой университедтэй холбоо хээд, тэндэхи аршаангуудые шэнжэлжэ гэжэ, баһа тиигэжэ харилсаа хэлсэбэ гээшэбди. Тиигээд тэрээнэй хажуугаар баһа харахада, энэ гашуун аршаангууд, гашуун нуурнууд байна. Тэдэмнай баһал ехэ, манда ехэ һайн газар, юундэб гэхэдэ, тэндэл ганса микробууд байдаг. Тэрэ микробууднай баһал элдэбын бэедэ туһатай, тиимэ лечебный, ородоор хэлэхэ болоо һаа, тиимэ шабарнуудые хэнэ гээшэб даа. Тиигээд лэ үзэхэ болоходо, баһал элдэбын олон тиимэ нуурнуудые оложо, баһал энэ үргэн буряад, монгол, Үбэр Монголойнгоо нютагуудаар ябажа мүнөө шэнжэлнэбди. Тиигэжэ мүнөө нэгэ гурбан тиимэ ехэ хүсэг болохо даа гэхэдэ болохо: Байгал нуур тон түрүүн, тэрээнэй хажуугаар аршаангууд, тэрээнэй хажуугаар нуурнууд гэжэ. Тэрэ аршаанууд гэжэ хэлэел даа, тэрэ энэ Үбэр Монгол, Монгол, Буряад нютаг гээд энэ манай уһа мүрэнүүд гэжэ хэлэел даа, тэрэ досоохи тэрэ шэнжэлжэ байхадатнай микробууд юумэнүүдынь адлихан лэ байһан байха, тиимэ гү? Үгы, баһал тэрэ тон аршаан, өөрын юутэй байха, илгаатай байха. Тээ үнэн дээрээл тон лэ нүгөө талаар баһал адли байха. Юундэб гэхэдэ, тэрэ газар дороһоо абаһан, ерэжэ байһан элдэбын тиимэ металл, газ юухэ эдеэд лэ хүндэ баһа туһатай юумэ хэжэ шадана тэрэ микробууд. Зарим аршаангууд дээгүүр харахада, энэ халуун аршаан байхадань нэгэ намагшуу, нэгэ хүхэбтэр, ногообтор, шара тиимэ, нэгэ иимэ намаг гэжэ хэлсэдэг даа мүнөө буряадууд, монголнууд. Вот тэрэмнай отол микробууд гээшэ. Тэдэмнай одоол нээрээ туһатай юумэ хэжэ байна, юундэб гэхэдэ, энэ аршаангуудаар сероводород гэнэбди, тиимэ муухай хатуу, хүндэ ехэ хэсүү газ байна гээшэб даа. Тэдэниие эдижэ, баһа хүндэ туһатай юумэ хэжэ. Манай энэ байгаалида туһатай юумэ хэжэ байдаг амитад гээшэл даа микробууднай. Тэрэ юун, аршаан гэхэдээ, энэ манай Буряад ороной бүхы аршаанууд хуу шэнжэлэгдэбэ гээшэ гү, али үшөө үды гү тэрэмнай? Тэрэ кадастр гэдэг юумэн, тэрэ танай хэжэ байһан ажалтнай дүүржэ байна гү, хэзээ дүүрэхэ гээшэб? Ой, мүнөө жэл дүүрэхэ ёһотойбди, реестр гэжэ, кадастр гэжэ иимэ нэгэ номхон болгоод гаргаа һаа гэжэ. Энэмнай юундэ туһатай байжа байгааб гэхэдэ, энэ мүнөө туризм гэжэ яанагүй гээшэбди даа. Тиигээд хүнүүднай ерэхэдээ баһа аршаангуудымнай ехэ һонирходог. Тиигээд аршаангууднай ехэ олон гээшэб даа. Тиигээд жэл бүри лэ энэ нютаг бүхэндэ ошоходоо, нэгэ хоёр аршаантайбди гээд уриха түрүүн. Энэ дарганар, аймагай дарганар. А тиигээд үнэн дээрээ тэрээхэн нютагтань лэ ошон гэхэдэнь арбаад гаран аршаан байжа байха. Тиихэдээ шэнжэлхэ газар, шэнжэлхэ юумэн аршаан талаар ехэ олон гээшэ. Дуухаар бэшэ. Дуухаар бэшэ. Тиигээд тэрээн сооһоо үшөө би лэ һанадагби, энэ мүнөө доошоо, газар доро ехэ ажал хэжэ байна тэрэ микробууд. Нэгэ хэдышье, нэгэ арбаадшье метр газар доро тэрэ тон аршаангай үзөө һаа, баһал ехэ ушаргүй һайн юумэн лэ гараха ааб даа гэжэ. Тиихэдээ энэ хүнүүд гээд хүдөө нютагта аршаан, нютаг бүхэндэ аршаан байна гээшэ ааб даа. Өөһэдөө ошоод лэ хүл гартай һайн, энэ нюрга үе мүсэтэй һайн гэхээ эхилээд лэ өөһэдөө лэ, өөһэдөө гэдэг юм гү, юун гэдэг юм бэ, ошоод лэ бэеэ аргалжа байдаг гээшэ ааб даа. Тиихэдээ тэрэмнай, жэшээнь, таанадуудай үшөө тиимэ нэгэ эрдэм шэнжэлгээнэй ажал хэгдээгүй байхада, тэрэ хамаагүй болоно гү, ошоод иигээд тэрэ гурбан үдэр аршаан дээрэ амараад ерэхэдэ? Үгы, тэрэ амаралга гээшэ би лэ туһатай гэжэ һанадагби. Ганса аршаанһаа бэшэ, байгаали агаар сэбэр гээшэб даа. Мүншье тэрэ сэбэр уһа уугаадшье ерээ һаань. Тиигээд энэ манай монголшууднай аяар хэдэн зуун жэл энэ нюуса тобшо байна гү даа Монголой. Тэрээн соотнай аршаангууд ямар бэеэ аргалдаг юм гэжэ бэшээтэй байдаг. Тэрэл үеһөө би һанадагби, энэ аршаангуудаа хүн мэдэжэ, зорюута ябажа, тиигэжэ бэеэ аргалжа эхилһэн лэ даа. Тиигээд ехэнхинь лэ үзэхэдэ, мүнөө тэрэ тон арадай, арад зон ямар юумые аргалнаб, тэрэнь лэ, ородоор хэлэхэ болоо һаа, подтверждение хэдэг лэ даа. Зүб, зүб лэ тудаад лэ байха. Тудаад лэ байдаг. Тиигээд тэрээн соогоо мүнөө энэ нанотехнологи гэнэбди, наноструктура. Тиимэ юумэ хүн гээшэмнай мүнөө мэдэнэгүй ха юм даа. Тэрэниие үзэжэ баһа хүндэ тиимэ туһатай юумыень дээшэнь гаргаха гэжэл оролдодог лэ даа. Баяр Бадмабазарович, энэ хэды бүхы наһаараа шахуу үгыл даа, 17-тойһоо эхилээд лэ микробиологи та үзэжэ байгаад, энэ тоонуудта хабаатай, тиимэ нэгэ энэ уһа голдо хабаатай тоонууд, нэгэ тиимэ һонин-һонин тоонууд байна гээшэ гү? Тон түрүүн Байгал далай тухай хэлэхэ болоо һаа, Байгал далаймнай уһаниинь 1432 гэжэ метр гэжэ. Тиигээд тэрээнһээ доошоо 18 километр тиимэ шабар байна. Тэрэ тон иимэ шулуун хүртэрөө. Тэрэ шабар соомнай одоол микробууд гоёор иимэ ажал хэжэ байна гээшэ. Мүнөө энэ һүүлшын үедэ Байгалда метан гидрат гэжэ нэгэ юумэн олоо гү даа, нэгэ хүршэһэн тиимэ метан. Вот тэдэниие тон лэ тэрэ микробууд хэжэ байна гээшэ. Аяар тиимэ 10 километр соотнай элдэбын микробууд байха лэ даа. Мүнөө бидэл мүн лэ 100 метр шабар Байгал сооһоо абажа шадаабди. А доошоо үшөө тэрэ хэдэн километр абтаагүй. Энэ тон түрүүшын юумэн. Тиихэдэ энэ нуурнуудые бидэл ехэ ушаргүй гайхадагбди, юундэб гэхэдэ, нэгэ Хүнхэрэй талада энэ урагшаа энэ юунэй, Жидаагай тала, Зэдэдэ гү, иигээд талада иигээд нэгэ нуур шэнжэлээд, хажуухи нуурынь адли байха гэжэ һанана гээшэнь, тэдэ ондоо байжа байха. Тэрээхэн лэ нэгэ ехэ юм бэшэхэн газар дээрэ иимэ олон элдэбын тиимэ нуурнууд бии болошоно лэ даа. Тэрэнь юунһээ болоноб гэхэдэ, тэрээхэн нэгэ газартань нэгэ ондоо шабар байна, үгы һаа нэгэ шулуунууд байна. Тиихэдээ нуурнууднай ондоо болоходоо, тэрээн соомнай баһа элдэб ондоо микробууд байна. Тиигээд энэ баһа гайхамшагта юм гэхэдэ, энэ аршаанууднай. Бидэ энэ хэлэдэг лэ даа, энэ шумаг, тиихэдэ жойгон гэнэ, тэрэ манай Аха, тиихэдэ Тува хоёрой хил дээрэ. Тэрээхэн нэгэ бэшэхэн газар дээрэ бидэ жойгондо 100 гаран тиимэ аршаангуудые мэдэнэбди. Тэрэмнай булта бэе бэеһээ ондоонууд. Зариманиинь халуун байха, зариманиинь хүйтэн, үгы һаа углекислота тон агаараараа гаража байха, түмэртэй тиимэ байха аршаангууд. Тиихэдээ лэ энэл тон лэ гайхамшагтай юм гэжэ һанагшаб. Тиигээд тэрээнэй хажуугаар энэ аршаангууд соомнай элдэбын микробууд лэ байха. Бидэ энэ микробуудые тон ехэ уялгамнай манда гэжэ би һанадагби, микробуудые сэбэр тиимэ культура гаргаад, дээшэнь гаргаад, тэрээнээ шэнжэлээд, тиигээд һүүлдэ биотехнологидо хэрэгтэй болгохо гэжэ. Энэмнай тон түрүүн энэ агаар, тиигээд уһаяа сэбэрлэхэ тиимэ микробууд хэрэгтэй болоно. Мүнөө Байгал далай руумнай уже элдэбын лэ юумэн лэ Сэлэнгээршье, Баргажанааршье иигээд лэ орожо эхилжэ байна гээшэ ааб даа. Тиигээд тэдэниие лэ гансал сэбэрлэхэ амитад лэ бии, юун, микробууд гэжэ һананаб. Тэрээнэй хажуугаар ушаргүй ехэ саашаа энэ биомедицина гэжэ ушаргүй ехэ юумэн бии боложо байна. Манай үнинэй хэгдэдэг ааб даа. Но энэ элдэбын микробууднай ямар антибиотик, тиимэ юумэ хэхэб гэжэ баһал мүнөө болотороо бүхы юумэниинь гарагдаагүй лэ даа байна лэ даа. Тэрэниие лэ элирүүлхэ манай уялга гэжэ һанадагби. Энэ нэгэ наһатай зонһоо би дуулаһан байнаб. Энэ Байгал далай доромнай тэрэ мир гээд тэрэ доошоо хэды удаа тэрэ буужа байна гээшэ ааб даа, баһал эрдэм шэнжэлгээнэй ажалнууд ябажал байна гээшэ. Тиихэдээ наһатай зон хэлэхэдээ, энэмнай Байгал далай гээшэмнай монголшуудай шүтөөн лэ болоно гээшэ. Ямаршье монгол хүнэй гээшэ хэлэе. Тиигээд бүхы дэлхэйн баялиг гээшэ. Тиихэдээ тэрэ далайн оёорто иигэжэ орожо байхада ямар сээртэй юм гээшэб гэжэ хэлэхэ зон байдаг. Ой, би хоёр дахи ябаа һэм би тэрэ мир. Зай. Тиихэдээ би лэ һанадагби, өөрөө монголшуу хүн гээшэ аабза даа, буряад, монгол буряад. Тиихэдээ тон түрүүн би лэ энэ даже ородшье, Москваһаа ерэһэн, бүри хари гүрэнһөө ерэһэн хүнүүдтэ заал хэлэдэгби. Манай энэ уһа шабар тиимэ микробуудай абахын уртайгаа үргэгты гэжэ. Тэрэ заал һаа архяар бэшэ, сайханаа үргэхэ, элдэбын юумэ, мүнгэ лэ тэндэ монета юумэ табихада болохо гээд. Тиигээд бэеэ яажа нэгэ сээрлэнэбди нэгэ талаар. Нүгөө талаар би һанадагби, энэ нюусыень мэдэхэдэмнай баһа хүндэ туһатай юм гэжэ. Энэмнай тон түрүүн тойроод байһан хүн, байһан байгаалияа хүн гээшэ мэдэхэ ёһотой лэ даа. Би лэ тэрые тиигэжэ һанагшаб. Тиигээд минии манда ябахадань аршаангуудта, Буряадташье, Монголдошье, Үбэр Монголдошье заал һаа нэгэ хажуудань иимэ үргэхэ газарнууд байдаг. Тиигээд лэ хадагаа үргөөд лэ, тиигээд бэе, мүн тэндэ бэеэ амаруулха, эмшэлгэ хүүлхэдэнь лэ ехэ туһатай юм гэжэ һанагшаб даа. Эрдэмтэднай баһал тиимэ. Хадагаа уяад лэ, бүхы юумэ хээд лэ, зондо туһатай юм гэхэдэ, бүхы Монголой, монголшууд тэрэ хүдөө ябаһан Үбэр Монголой хятадуудшье һаа һайнаар хандадаг лэ даа эрдэмтэдтэ. Эрдэмтэднай. Тэрэл нүгөөл туристнууднай лэ тэрэл муу муухайгаа хаяжа ябаха гэхэ. Тиигэдэнь лэ баһал ойлгуулгын ажал гэжэл хэрэгтэй болоно лэ даа. Ехэл ажал болоно гээшэ. Тиимэ, тэрэниие хуу хаагаадшье байжа шадахаа болижол байна хабди даа. Юуб гэбэл, 21-дэхи зуун жэл, тэрэ биолог гэжэл хүнэй ажал нээрээшье хүн зондо аргагүй туһатай. Тэрэ саашаа иигээд, энэ жэшээнь иимэ биолог болохоо һананаб гэһэн хүүгэдтэ та юу гэжэ хэлэхэ байнабта? Энэмнай саашаа иигээд лэ хүгжэхэ гээшэ гү? Энэ бүхы юумэ. Буряад университедтэ багшалнаб, микробиологи баһа. Тиигээд лэ бүри хэдэн энэ, бидэ Москваһаа 94 ондо энэ Улаан-Үдэе зөөжэ ерээ һэм гэр бүлөөрөө. Тиигээд 97, 96 ондо би Агынгаа нютаг ошожо, Һүдэнтынгөө һургуулида тиимэ эрдэмтэдые абаашажа, лекци юумэ уншуулдаг һэм би. Тиигээд тэрээнээ мүнөө харахадамни, мүнөө минии лабораторида уже Һүдэнтөө хоёр хүүгэд кандидатууд болоһон, уже хүдэлжэ байна. Тиигээд бэшэшье һургуулинуудта, Аха руу ябахадаа, Хурамхаан, Гарга, Арзгун юухэн ябахадаа лэ баһал уулзаха гэжэ оролдодогбди хүүгэдые. Энэ залуухан хүүгэдтнай ехэ дуратай, иимэ байгаалияа шэнжэлхэ дуратай байхадань би ехэ баярладагбди. Тиигээд тиимэ хүнүүдтэ туһалха гэжэ оролдодогбди. Тиигээд энэ һүүлэй үедэ энэ кандидат, докторска гэжэ, совет юухэн гэжэ нэгэ шууялдаан болоно гү даа. Би тэрэ шууялдаан нэгэ талаар хэрэгтэй. Юундэб гэхэдэ, нээрээ дан олоншье тиимэ кандидатууд, докторнууд бии болошоо. Но тэрээнэй хажуугаар энэ манай микробиологи, биологи гээшэтнай экспериментально тиимэ гараараа хэхэл ажал лэ даа. Тиихэдээ тэрэниие тиигэжэ хээгүй һаа, энэ тиимэ кандидатска, докторска хэжэ шадахашьегүй, болохошьегүй. Тиигээ хадань эдэ хүүгэдтэ туһалжа, шадал соогоол дээшэнь үргэхэ гэжэ оролдодогбди. Нээрээшье, тэрэмнай ямар тиимэ эрдэм шэнжэлгээнэй ажал, опыт юумэ хээгүй һаа, тэрэ мүн юумэ бэшээд, тэрэмнай кандидат болохын аргагүйл байна. Зүб хэлэжэ байнат. Тиихэдээ би энэ манай телехарагшадта хэлэхэ байнаб. Баяр Бадмабазарович нүхэрынь Нина Чимитовна гээд хоёр хүүгэдтэй байна. Тиихэдээ ехэ һонин гэжэ хэлэхэ гү, манай харагшадта айл байха юуб гэбэл, Москва хотодо байгаад, Москва хотодо үхибүүдынь хуу һургуулияа дүүргээд, үхибүүдынь хоюулан буряад хэлэтэйнүүд. Тиихэдээ мүнөө баһал өөрын ажалаар басагантнай мүнөө Англида Кембриджийн университедтэ хүдэлжэ байна гэжэ мэдэнэб. Хүбүүнтнай баһа хаана хүдэлнэб, юугээр хүдэлнэб, үхибүүд тухай хөөрэжэ үгыт. Тиихэдээ нэн түрүүн тэрэ яагаад буряад хэлэтэй болгожо шадаабта, тэрэ Москва хото дээрэ байгаад? Тии, би тон түрүүн хэлэһүү, нүхэрни Нина Агын, баһа Агаһаа уг гарбалтай. Тиигээд Нинын хэһэн ушаргүй ехэ ажал гэжэ һанагшаб. Энэ Москва хотодо «Уряал» гэжэ бүлгэм байна гү даа, буряадуудай. Тэрэл бүлгэмые Нина тон лэ өөрынгөө гараараа дээшэ гаргажа, бүхы тэрэ үедэ Москва хотодотнай баһал нэгэл элдэбын юумэн боложо эхилээ гээшэб даа, 90-ээд онуудта. Тиигээд тэрээн соо тэрэ 93, 92 ондо тиимэ юумэ гаргажа хэжэ шадаа, бүлгэмые хэжэ шадаа л даа. Тиигээд би һанадагби, энэ юундэ, ород телевидениедэ, Москвагай центральный телевидениедэ тон түрүүн Буратаева бии болоо һэн гү даа. Тиигээд юунһээ бии болооб гэхэдэ, Нина нэгэ Старовойтоватай, тэрэ үедэ депутат ябаһан, Питерэй нэгэ эхэнэр, шанга эхэнэр байһан даа. Тэрээндэ асуудал яагаа, һурааһан. Юундэ энэ центральный телевидениедэ иимэ юунүүдые, азиат нюурнуудые харанагүйбди гэжэ. Тиигээд тэрээнэй һүүлээр лэ тэрэ Буратаевае зорюута урижа, тиигэжэ тэндэ ажал үгтэһэн юм лэ даа. Би лэ тон лэ тэрэниие мэдэнэб. Тиигээд бидэ хоёр, Нина бидэ хоёр гэртээ тон буряадаар ехэл хөөрэлдэхэ гэжэ дуратайбди. Ну, өөһэдөө тон лэ Агын нютагһаа гараһан буряад хэлэтэйшье зон гээшэбди. Тиигээд басагамнай Питерэй, Ленинградай тэрэ үедэ зүүн зүгэй факультет дүүргээд, хитадые шэнжэлдэг. Тиигээд мүнөө ехэ һонин ажалтай болоно гэжэ һанагшаб. Юундэб гэхэдэ, энэ буряад зоноо энэ гурбан тээшээ таһарһан гээшэбди. Энэ Орос гүрэндэ, Монголдо, тиигээд Хитадта байна. Тиигээд мүнөө Саяна тэрэл буряадууд энэ элдэбын гүрэнүүдтэ ямар байна гээшэб гэжэ этнологи, тиигээд түүхээр иигэжэ шэнжэлжэ байна. Мүнөө нэгэ томо грант абанги, тэрээнэй дарга болоод, баһал өөһэдынгөө энэ даже Улаан-Үдын хүнүүдые урижа, тиигэжэ хүдэлүүлжэ, Монголой, тиигээд Үбэр Монголой хүнүүдые урижа, тиигэжэ хүдэлжэ байна. Энэ ажалынь ехэ туһатай ажал гэжэ һанагшаб. Юундэб гэхэдэ, буряад угсаатамнай саашаа иигээд саашаа ябахадаа нютагнай нээрээ хаанахи гээшэбибди гэжэ. Би лэ тон түрүүн һанадагби, тон түрүүн буряад иимэ монголшууд тоонтоёо нэрлэдэг. Би лэ мүнөө иигээд энэ гурбан гүрэндэ хүдэлхэдөө, буряадууд нэгэл гүрэн, манай газар гэжэ ябадагби. Юундэб гэхэдэ, Монголдошье ябахадаа, энэ тон буряадаараа дуугархадамни монголнууд ойлгохо, барга буряадууд Үбэр Монголдо, шахаршье байгаа һаа, яһала ойлголсодогбди. Тиихэдээ тон буряад нютагынь иимэ ехэ гэжэ би һанажа ябадагби. Юундэб гэхэдэ, нээрээ энэ гурбан таһалуулаад, тиигэжэ гүрэн гээшэ гүрэн, а манай зүрхэн соо байһан, энэ монголшуудта байһан юумэн гээшэмнай баһал ондоо л даа. Тиихэдээ энэ буряад зоноо баһа шэнжэлхэ гээшэмнай, хайшаа, ямар байһанаа, саашаа боложо байнаб гэжэ манай басаганай хэһэн ажал баһал туһатай гэжэ һанагшаб. Тиимэ. Хүбүүнтнай? Хүбүүмнай мүнөө баһа микробиолог ажалтай, кандидатска тиимэ диссертаци энэ буряад аршаангуудаараа хэһэн. Аршаангуудаа хээд, Москвада аспирантурада һураа. Тиигээд тэрээнэй һүүлээр Бельги ошожо, 3 жэл хүдэлөө һэн. Тэндэһээ Антарктида 2 жэл ошожо, тэндэ баһа хоёр сезон гэдэг лэ даа. Тэндэ ошожо, шэнжэлгэ хэһэн. Тиигээд, ну, дуулаһан байхал даа, юундэ, энэ газетэ юухэндэ гараа һэн, «Озеро Зоригто» гэжэ нуур тэндэ нээһэн гэжэ энеэлдэдэг лэ даа. Юундэб гэхэдэ, тон түрүүн тэрэ гараа хэжэ, тэрээниие шэнжэлжэ үзэһэн гэжэ. Тиигээд лэ микробиолог болоод, баһал энэ элдэбын аршаангууд, элдэбын нуурнуудые, тиимэ хүйтэн, халуун иимэ байһан микробуудые баһа шэнжэлжэ ябана. Нээрээшье, мүнөө танай гэр бүлэ гэжэ хэлэел даа, та мүнөө жэл энэ уһан хара могой жэлдэ 70 наһаяа угтажа байнат гэжэ мэдэнэб. Тиигээд энэ гурбан зээнэртэй, нэгэ аша хүбүүтэй, эжытнай хэды гүрэнэй хоорондо ябажа ябаха, та эрдэм шэнжэлгэнэй ажалаар экспедицинүүдтэ ябажа ябаха ёһотойл, самолёт соол нилээхэн саг үнгэрдэг байһан байха. Тиигээд энэ та болбол иигээд энэ олон уһа голнуудые, аршаануудые иигээд хараад байхадаа, хаанахана ошоод амараа һаа, эгээн дуратай аршаантнай, эгээн дуратай нютаг газартнай байнаб? Тээ, тон лэ түрүүн хэлэхэл даа, Һүдэнтэ гэжэ. Һүдэнтэдэмнай хүйтэн тиимэ зохид аршаан байха, тэндэл ошожо амараа һаа, намдал зүрхэмни зохид болодог лэ даа. Нүхэдни байна Һүдэнтэдэ. Тиимэ тоонто гээшэ, нютаг гэжэ ехэл гоё газар гээшэ ааб даа. Би энэ мүнөө манай буряад хүүгэдэй, энэ залуу хүүгэдэй, нэгэ класс дүүргэһэн хүүгэд бүхы наһан соогоо тиимэ тон ехэ барисаатай ябанагүй даа. Иимэ юумэ бэшэ газарта харахагүй даа. Москвада һургуулияа дүүргээл һаа, тэрэтнай элдэнэ тээшээ тарашана. Тиимэ, нэгэ һургуулиин одноклассникууд гээшэ. Одноклассникууд гээд. А тиигээд манай энэ тон буряад нютагуудта одноклассникууд гээд бүхы түрэ найраа бүхы булта суг лэ хэжэ, тиигэжэ ябадаг. Энэтнай ехэл туһатай юм гэжэ һанагшаб. Нүхэд, бүхы наһанай нүхэд лэ болоно гээшэ. Тиимэ, намдашье баһа манда дүсөөн үлэжэл байнабди, тээ. Тиигээшье баһал залуубди, суглархадаа залуубди гэжэ һанаад лэ ябаабди. Үхибүүд шэнги. Тиигээд энэ нээрээшье энэ тоонто нютаг гэжэ хэлэнэд, эхэ нютаг гэжэ хэлэе. Буряад хүндэ, минии һанахада, ямаршье монгол хүндэ аргагүй дүтэ һанагдадаг гээшэ. Европо юумээр тиимэ юумэн үгы гэжэ хэлэдэг. Тэрэ нээрээ гээшэ гү, тэрэ ондоо тээхи зонуудаар харилсажа байхада, тэрэмнай хаанашье ошоод, мүнөөдэр эндэ хүдэлнэ, үглөөдэр тэндэ хүдэлнэ, болоо нютаг юумэ руугаа татагдадаггүй зон байдаг гэдэг энэ мүнөө үедэ. Тээ, тэрэтнай, в общем, дэлхэйн саашаа иигээд лэ дэбжэлгын юумэн гээшэ бэшэ гү гэжэ һанадагби. Тэрэ глобализм гэжэ хөөрэлдэнэгүй гэдэг. Нээрээшье тиимэ болошоно лэ даа. Энэ бүхы самолёт, мүнөө энэ интернетнай, бүхы юумэмнай холбоотой болгошобо гээшэб даа. Тиихэдээ, но тэрээнэй хажуугаар энэ гурбан газарта байһан буряадууд бидэ нээрээ тоонто нютаг гэжэ баһал энэ бүхы политическэ юумэндэ нэгэ үсэрэлдэһэн шэнгеэр лэ тон лэ тэрэ өөрынгөө нютаг гээшые дээрэ үргэжэ ябадаг лэ даа. Тиимэ. Таашье, нээрээшье, ямаршье хаанашье ошоод хүдэлхэ хүн нютагаа ерэжэ, нютагтаа хэрэгтэй юумэ хэжэ байһан, буян оложо байһан лэ хүн байна гээшэт. Тиигээд манай харагшадта үшөө түгэсхэлэй үгэ хэлэмээр байна гү? Тээ, Сагаалганай мүнөөдэр, ну, һүүлшын үдэр, 29-эй үдэр болобо. Тиигээд буряад нютагтаа энэ могой жэл бүхы зондомнай һайн байг лэ даа гэжэ. Тандашье, танай ажалдашье, та ехэл һайн юумэ ажал хэжэ байнат. Юундэб гэхэдэ, тон буряад хэлэн дээрээ, буряад арадаа иигэжэ дээшэнь болгохо гэжэ оролдожо байһантнай ехэл һайн гээшэ. Юундэб гэхэдэ, нээрээ бидэ үсөөхэмди үнэн дээрээ. Тиихэдээ энэ монголшууд гээд, буряад-монголбди гээд ябаа һаамнай манда ехэ һайн, юундэб гэхэдэ, монголшууд манда дан тиигэжэ түрижэ, тиигэжэ байдаг үгы лэ даа. Үгы, үгы. Үгы. Бидэ энэ урзанда Бат-Шэрэйдэ ябаа һэмди, тэрэ Дэлюун болодогһоо хажууда Чингис хаанай Хэнтэйн аймаг. Хэнтэйн аймаг. Тэндэ ошоходомнай манай буряадууд хамаатан түрэлшэд байха, бидэ баяртай байнабди монголшуудта гэдэг. Юу, ехэ гоё газараа манда үгөөд, урагшаа өөһэдөө бариад ошоол даа гэжэ. Тэрэмнай уһатай, модотой, талатайшье тиимэ байгаа. Тиихэдээ энэ бүхы буряад, монголшууд булта һайн лэ байял даа гээд лэ дүүргэхэ байна лэ даа. Манай аба эжы хоёр одондо 100 жэлтэй болоо һэн. Тиихэдэнь тэрэ 100 жэлдэнь зорюулжа энэхэн «Минии шүлэг, бодолойм хүлэг» гэжэ иимэ ном гаргаа һэн даа. Тиигээд энэхэн ном соогоо манай абын бэшэһэн юумэнүүд байха, баһа Владимир Бадмаевич гэжэ ахаймнай шүлэгшэн байһан, эдээнэй бэшэһэн юумэнүүдые суглуулжа, гэр бүлэ тухайгаа, уг гарбал тухайгаа иигэжэ ном зорюута хээ һэм. Энэхэн нэгэ угай бэшэг байха юм, зорюута яагдаһан бэшэг. Хэды үе бэ? Энэмнай манай хүбүүн тоолодог һэн 17, 18 үе гэжэ. Тиигээд мүнөө уже хэды, 20-ёод үе боложо байна. 20-ёод үе боложо байна. Уже боложо байна. Тэрэнэй хүнүүднай булта мэдэжэ байхадаа гоё гээшэ ааб даа. Тиигээд энэхэн танда энэхэн барюулжа. Энэ Бадма-Базар Намсарайн гээд «Буряад үнэн» һонин уншадаг хүнүүд мэдэхэ байхал даа. Суута багша, нилээн 90-ээд онуудаар хэды олон-олон һонин-һонин статьянуудые бэшэжэл байдаг һэн. Энээниитнай уншахабди, һайн даа. Зай, иигээд лэ юу гэжэ хэлэхэб? Эсэгэ тэнгэримнай, эхэ нютаг газарнай эгүүридэ мүнхэршэхэнь болтогой. Болтогой. Бууралхан сагаан Саяанай аглаг һайхан бөөридөө аршаахан булаг бурьялжа, арюухан нютагнай һалбараа. Баян даа түрэл Буряад-Монголнай, буурайхан тоонто эхэ нютагнай. Буряадхан арадын суряахан дуунууд зэдэлжэ гоёор, Байгал далай дэхэнүүд һарбайхан таряар бүрхөөгдэнхэй, адуу малаар атарланхай. Уужам Буряад-Монголнай ургажа байнал даа түргэнөөр. Баян даа түрэл Буряад-Монголнай, буурайхан тоонто эхэ нютагнай. Буряадхан арадын суряахан дуунууд зэдэлжэ гоёор, Байгал далай дэхэнүүд. Алтанхан наранай туяа гэрэл уула дээгүүр толорнол. Үдэршье, һүнишье илгаагүй үргэнхэн нютагайм гэрэл түлэнэй. Баян даа түрэл Буряад-Монголнай, буурайхан тоонто эхэ нютагнай. Буряадхан арадын суряахан дуунууд зэдэлжэ гоёор, Байгал далай дэхэнүүд, Байгал далай дэхэнүүд. эхэ нютагтаа зорюулһан хөөрэлдөөмнай үргэлжэлһөөр. Мүнөө манай студиин айлшан буряад арадай поэт Галина Раднаева. Амар сайн. Амар сайн. Галина Жигмитовна, би ехэ танда баярые хүргэжэ байнаб. Иигэжэ манай студидэ ерэжэ хөөрэлдэхэмни гэжэ хэлэһэн үгөөрөө хэдышье яаралтай байгаа һаа, ерэһэндэтнай. Тиигээд манай телехарагшадта хэлэхэ байнаб, Галина Раднаева болбол буряадай арадай поэт, СССР гүрэнэй уран зохёолшодой холбооной гэшүүн, Россиин соёлой хүдэлмэрилэгшэ, «Литературная Россия» гэһэн һониной лауреат, тиихэдэнь манай мэдээжэ «Информполис» һониной жэлэй эрхим хүн гэһэн нэрэ зэргэтэй болоһон байна гээшэ. Уянгата шүлэгүүдынь ород, буряад хэлэнүүд дээрэ 17-18 боти ном боложо гараһан байна гээшэ. Иигэжэ танаа магтан хэлэбэ гээшэ гү даа. Дэбтэр. Галина, дэбтэрнүүд. Тиигээд, Галина Жигмитовна, би мэдэжэ байнаб, энэ һүүлшын 20-ёод жэлэй туршада гэжэ хэлэел даа, таамнай Зэдын өөрөө аймаг нютагтай хүн байнат. Нютаг дээрээ Бага Нарин гэһэн нютагаа тосхоноо ошожо, тэндээ һуужа байнат. Тиихэдээ мүн пенсионер шэнги гээд лэ гэртээ һуужа байгаа бэшэ, аргагүй ехэ шэнжэлгээнэй гэжэ хэлэел даа, аман зохёол суглуулжа, аргагүй ехэ ажал хэжэ байна гээшэт. Тиихэдээ энэ манай телехарагшадта би уридшалан хэлэжэрхихэмни, Галина Жигмитовна «Зэдэ хатан эжымни» гэһэн сартуул диалект дээрэ, зариманиинь ород хэлэн дээрэ байха, буряад хэлэн дээрэ табан иимэ томо боти ном гаргаһан байна бшуу даа. Тиихэдээ тэрэниие яажа гаргааб гэхэдэ, тэрэ элдэбын хүгшэд үбгэдүүдтэй хөөрэлдэжэ, тэрэнээ хуу ном болгожо хэблэхэ гээшэ аргагүй ехэ ажал хэһэн байна. Тиигээд, Галина Жигмитовна, юундэ таниие энэ манай «Эхэ нютаг» тухай дамжуулгада уриһан байнабибди гэхэдэ, бүхы манай арадай аман зохёол эхэ нютагтай холбоотой байна гээшэб даа. Обоо уулануудтаймнай, тиигээд арад зоной бүхы талаһаань тэрэл юумыень, ажамидаралынь харуулжа байна гээшэб даа. Тиихэдээ тэрэ эхэ нютагтай гэхэ гү, холбоотой нэгэ өөрынгөө хэһэн энэ ажал тухайгаал энэл нэгэ жол хөөрэжэ үгыт гэхэ һанана гээшэб даа. Но, эхэ нютаг гээшэ, би жаахан байхадаа тэрэ үхибүүн наһамни хүндэ хүшэр байгаа юм гү даа. Тиигээд лэ тэрэ нютагһаа түргэн лэ тэрьедэжэ, дахяад бусахагүйгөөр ябахал гэжэ лэ һанадаг байгааб. Юундэб гэхэдэ, тэрээн тухайда тэрэ «Огонь в очаге» гээд, «Гуламтын гал» гэжэ поэмэ соо бии. Тиигээд лэ саашаал, энэ дабаанай саашаал ябашоо һаамни, ехэ баатарнууд, ехэ аймшагтай һайхан дэлхэй, аймшагтай һайхан зон, баатарнууд лэ, тиимэ хүнүүд лэ байдаг гэжэ лэ. Дабаанай саана гоё һайхан юртэмсэ байдаг гэжэ. Юртэмсэл хуу эхилхэ гэжэ. Энэ Бага Наринда лэ орой тэрэ ехэл орой һонигүй, ну, ехэл уйдхартай, гунигтай, тиигээд үхибүүн наһан нэгэ тиимэ хүндэшэг байгаа. Тиигээд лэ нээрээшье тиигээд ябааб. Тиигээд лэ ажалда орооб, тиигээд үдэшын һургуулида һуража байгаад лэ, тэрэ литературный институтта, Москвада ороод лэ, тэндэ һуража байхадаа, тэрэ студентнүүд, элдэб яһатанай студентнүүд тэрэ сугтаа, ну, Дагестан, Средний, юу, Дунда Азияар, Казахстан, Узбекистан гээд лэ, Молдавия, Украинада, бүхы СССР гүрэн хуу һурадаг байгаа. Бүхы СССР гүрэн, хари гүрэн хуу һурадаг байгаа. Тиигээд тэдэнь намайе уридаг байгаа. Тиигээд лэ урихадань лэ дуратайгаар лэ үүлэйнгөө юун, амаралтада гээл даа, зунайнгаа даже амаралтада. Тиигээд дахаад лэ тэдэнь, тиигээд намайе абаашаад лэ хуу харуулдаг байгаа. Ну, жэшээлхэдэ, Дагестан, тэрэ нэгэ кумык Атав Атаев гэжэ минии сугтаа һурадаг однокурсник гээл даа. Тэрэ һамга абаад лэ нэгэ дүрбэ-табан яһатан, тэндэмнай алтаец бии, би бурятка, ногаец гэжэ байгаад лэ. Но тэрэ нэгэ басагадһаа би почему-то юундэб даа, тэрэл ходол нэгэ хүбүүдэй, эрэшүүлэй дунда ябаха гэжэ түрэһэн. Литературный институтта хүбүүд һурадаг гээшэ. Дандаа лэ уран зохёолшо гайтай жэл. Тиигээд тэрэ бага наһанһаань, в общем, ходол нэгэ хүбүүдэй дунда. Тэрэ жааханшье байхадаа басагадаар наадахагүй, хүбүүдээр наададаг байгааб. Тиигээд лэ студентшье ябахадаа. Тиигээд лэ тэндэ Дагестан юумэнүүдые, тэрэ хада уула юумэ хараад лэ, эхэ нютагаа сэгнэжэ эхилээ гү даа. Тиигээд лэ тэрэ сэгнэхэдээ, ну, Дагестанай хадые харахада, орой лэ, одоошье действительно, нээрээһээшье аймшагтай ехэ үндэр хада ууланууд. Тиигээд лэ энэ Дагестанмнай иигээд лэ энээгээр лэ бүхы дэлхэймнай дүүрэшөө юм байна гэхээр. Тиимэ айдагтай үндэр хада ууланууд. Тиигээд тиихэдэнь манай хада ууланууд ондоо юм ааб даа. Тэндэ үндэр хада уулашье байгаа һаа, тэрэ юун, песецэн, сагаан үнэгэн, саһан малгайтай, тэрлиг гоё сэсэгтэй тэрлиг үмдэһэн, буурал таабай баабайнар һуугаад тамхяа татажа байһан шэнгеэр тэрэ юунэй, на, тэрэ манан яажа байха. Хадамнай гоё. Аха, тиигээд тэрэ лэ одоол тэрэ нэгэ поэтический гээл даа образ, юун. Тиигээд лэ би тиигээд тэрэ хада уулануудаа ехэ сэгнэжэ эхилээб. Тиигээд һүүлдэнь тэрэ нэгэ Молдави ошооб. Тэрэ Молдави ошоходоо тэрэ Союз писателей СССР-эй командировкоор тэрэ нэгэ, но, бараг шүлэг бэшэдэг хүнүүдые гээл даа. Но, стройотряд гээд, ондоо институтууд яадаг гүб даа. Тэрээн шэнги нэгэ хоёр бүлэгүүдые, студентнүүдые иишэ тиишэнь эльгээдэг байгаа юм. Тиигээд минии ороһон бүлэг Молдави ошохо байгаа зунай сагта. Тиигээд тэрэ Молдавияар, но, мүнгэ баһа заа зуухан олохош даа, тэрэ выступление. А, тэндэ зоной урда шүлэг юумэ уншаха. Шүлэг юумэ уншажа, мүнгэ олохо. Тиигээд лэ, но, газар уһа харангаа даа. Тиигээд тэрэ Молдави ошоод лэ, тэрээгүүр Бричанска, Ришканска гэжэ байгаад районуудаар ябажа, яһала ехэ шүлэг юумэ уншалган болоо. Нэгэ гурба-дүрбэн хүбүүдээр баһа. Тиигээд тэрэ руководительмнай гэхэ юм гү даа, нэгэ хүтэлбэрилэгшэмнай наһатай эхэнэр. Тиигээд лэ тэрэмни тэрээнтэйл ябаха болохош даа. Тиигээд лэ тэрэмни лэ Галя, Галя гээд лэ намайе дахуулаад лэ тэрэ хүбүүдээрээ энэ тэрэ юундэ ошохо гэхэдэшни лэ, тэрэмни лэ хажуудаа лэ абаад. Табихагүй. Табихагүй. Тиигээд лэ тэрэ Молдавияар ябаад, тэрэ Бричанска райондо хаш даа. Тэрэ хуу юугээ, шүлэгээ уншажа, шүлэг юумэ уншажа, олон газарнуудаар шүлэг юумэ уншажа, уншалган болоод, тиигээд таралган дээрээ хэлэнэ, манай Швейцари таниие абаашахамнай гэжэ. Тэрэ партиин райкомой инструктор манай ходо иигээд дахуулаад, машинаар яагаад абаад ябадаг байгаа. Тиигээд тэрэ таралган дээрээ тэрэ нэгэ эдеэлүүлхэ гээл даа. Тиигээд бидэ, в общем, Швейцари. Тэрэ ехэ гоё газар гэбэ гээшэ. Тиигээд нэгэ ойн соорхойдо абаашаа, тэрэниинь голооб. Тэрэл нэгэ хэдыхэн, ну, хэдыхэншье гэжэ даа, манай, минии түрэһэн нютагтамни бүри хажуудамнай тиимэ ой юм байна ха юм. Жалга ой. Тиигээд нэгэ хэдыл алхам хэхэдэ гээл даа, но худалаар хэлээ һаа, нэгэ хэды алхам там нэгэл 10 минута ябаад лэ, тэрэ тиимэ ой соорошоно ха юм ши. Тиигээд тэндэ ямар Швейцари юугээ хэлээ юм гээд, но гайхаад, тиигээд лэ тэндэһээ мүнөө ой тайгаяа сэгнэжэ эхилээб, ямар һайхан газар байдаг гээшэбибди даа манай буряад зон гээд лэ. Тиигээд тэрэ нэгэ хилэ захагүй, тэрэ хангай баабай гээд лэ, ну, тиимэ шүлэг юумэ орожо эхилээ юм ааб даа, тиимэ гээд бэшэхэ яаха. Тиигээд лэ бэшэхэ гэһэн хүсэл гээл даа. Тиигээд тиимэ байгаа һэн. Тиигээд нэгэ намтай сугтаа байдаг азербайджан Милахат гэжэ сугтаа нэгэ комната соо байдаг байгаабди. Тэрэмни хэды намһаа хоёр курс доогуур. Тиигээд лэ нэгэ хэлэбэ: «Галя, намда айлшалжа ошоё, би ехэ гоё газар байдагби, ямар район бэлэй даа, пограничный». Тиигээд, но, би томорхожо байжа ятараа, тиигээд, но, ошооб. Но, һонирхоод лэ ошооб. Тиигээд ошоходомни тэрэ район руу маниие табяагүй, хоюулаа Бакуда байгаабди. Тиигээд лэ Бакуда байгаад лэ, но, намайе бүхы юумэ харуулха гэжэ оролдоо. Но тэрэ ошоһон лэ газартамни тэрэ студентнүүдэмни бүри ёһо заншал, даже уригдаагүй түрэ, хурим юумэндэл намайе дахуулаад лэ, манай, вот, манай яһатан вот иимээр хуримаа хэдэг, иигээд энэ тиимэ, иимэ гээд лэ хуу харуулха гэжэ намда оролдодог байгаа. Тиигээд тэрэ Милахадамни баһал хуу харуулаа. Тиигээд тэрэ Каспиин далайн юундэ нэгэ катер гэхэ юм гү, юун гэхэ юм даа. Тиигээд тиимэ юундэ ябаа. Тиигээд, оо, тэрэ уһыень хараад, баһа голооб. Опять юундэ голооб гэхэдэ, тэрэ хуу тоһон, нефть гэхэ юм гү даа, иигээд лэ хүхэ, ногоон, ягаанаар иигээд лэ мин мэлмэлзэжэ байха юм. А тиигээд тэрэнэй урда би тэрэ Байгал далай ошоһон байгааб тэрэ өөрынгөө студентнүүдээр. Тэрэ, ну, тэрэ литинститутһээ баһа нэгэ бүлэг ерээд, тиигээд би тэдэнэрые баһа дахуулжа, Байгал далай харуулжа, яажа тэрээгүүр зайһан байгаабди. Тиигээд ехэ һайхан Байгал далай, сэбэр уһан гэжэ хуу ойлгоод ябаа, ойлгоһон байгааб. Тиигээд тэрэ Каспиин далайень харахадам даа, ой-ой-ой. Тиигээд лэ тэрэ далай манай уһан гээшэ ямар һайхан гээшэб гээд лэ баһал орой юм болоо. Тиигээд лэ тэрэ тиигэжэ хуу олон газарнуудаар тиигэжэ ябаһанайнгаа түлөө тэрэл «Огонь в очаге» гээшэмнай лэ тэрэ гуламтынгаа лэ тэрэ нютагаа, тэрэл манай юун, иимэ һайхан нютаг, тэрэ Байгал далай тухайшье, хада уула тухайшье, тэрэ тала дайда, хүбшэ ой тайга, тэдэ юун тухай тиигээд лэ гарашоо юм лэ даа. Тиигээд тэрэ хамаг бүхы домогууд, тэрэ домогуудаа сэгнэжэ эхилээб, тэрэ юундэб гэхэдэ, иигээд ябажа, тэрэ зайжа ябахадашни, нүхэдэшни тэрэ элдэбын өөһэдынгөө домог юм хэлэхэ. Тиигээд, жэшээлхэдэ, тэрэ Дагестанаар ябахадаа 30-аад элдэбын яһатан. Тиигээд нэгэ ауылынь нэгэ яһатан. Тиигээд лэ хуу адли юм ааб даа гэхэдэм, зариманиинь оройдоо бэе бэеэ хөөрэлдэхэдөө ойлгохошьегүй. Тиигээд юун байха юм, ёһо заншалынь баһа нэгэ заахан ондоо шэнги байгаа. Тиигээд лэ би тиихэдэ ойлгоһон, энэ үшөө тиихэдэ ойлгоһон. Расул Гамзатов гээшэмнай юундэ иимэ том поэт болооб гэхэдэ, тэрэ ехэ олон яһатан, тэрэ ехэ үнгын ёһо заншал. Тиигээд элдэбын нюанс, тиигээд тиимэ шэргэшэгүй болоходол тэрэ поэзишье гараа юм ааб даа. Тэрэ домогууд гээшэнь ямар һайхан бэртэ дурдасагаа, тэрэ энэ хадын, энэ Кавказай гэхэ юм гү даа, тэрэ хүбүүдшни энэ тэрэ мүнөө элинсэг хулинсагаараа ехэ омогорходог. Тэрэ дурдаһаа тиимэ зон. Тиигээд тэрэ нэгэ бүри лэ наши предки гээд лэ, тиигээд лэ эхилхэ. Бүхы юумые. Тиигээд лэ ёһо заншалаа, манай ёһо заншал гээд лэ эхилхэ. Тэрэ миин энэ элдэбын энэ тэрэ юумэ яажа байхагүй. Вообще тиимэ. Тиигээд юун, но тэрэ Средняя Азиһаа таджигууд, туркменүүд тэрэ тиигэжэ хөөрэхэ дуратай байдаг, узбекүүд. Галина Жигмитовна, нээрээшье шэнэ бүхы юумэн лэ эжэл жэшэжэ харахадаа гээл даа. Манайшье буряад хүбүүд басагад хаана баруун Европо юумээр ябаад лэ, хаана холо ошоһон хойноо лэ нютагаа ехэл хүн һанажа эхилдэг гээшэ ааб даа. Жэшээнь, хүдөөһөө Улаан-Үдэеэ ошоод, баһал нютагаа һанаха, тиимэл юм лэ дэлхэйн журам гэжэ хэлэхэ юм гү даа лэ, ха. Или энэ буряадууд али тиимэ нимгэн сэдьхэлтэй зон юм гү, нютагаа иигэжэ һанадаг, а? Юун гэжэ һанана? Ну, тиигээд лэ. Юуб гэбэл, минии нютаг, минии тоонто гээд лэ ябадаг зон гээшэ аабза даа. Вот би энээн тухай лэ хэлэхэл һанаатай байгаалби даа, энэ ехэ удаан юм хэлэжэ ябаха гээшэ гүб даа. Тиигээд лэ тэрэ нютагаа, Москва дүүргэжэ ерээд, нютагаашье ошоогүй. Но ехэл гомдоһон байгааб тэрэ үхибүүн наһандаа гэхэ юм гү даа. Тиигээд нэгэ ошоходоол тэрэ манай Союз писателей тэрэ намайе ошо гээд лэ Николай Гармаевич Дамдинов хэлэбэ. Тиихэдэнь би ошохогүйб гээд үшөө буляалдаад байгааб. Тиигээд тэрэ мүнөө дни экономики болоод. Тиигээд лэ культура гээд. Тиигээд тэндэ, но, ошооб. Тиигээд лэ, но, ошо, шинии ошоогүй һаа хэн ошохо юм гээд. Тиигээд лэ Чимит-Рэгзэн Намжилов, Гарма-Доди Дамбаев, би, тиигээд үшөө хэн бэлэй даа, тиигээд ошообди. Тиигээд тэрэ тиигэтэрээ нютагаа һанааб гэжэ мэдээгүй ябааб. Тиигээд лэ тэрэ наринайнгаа, нарин гэгээтэй тэрэ нарин ошоходо нэгэ дабаан байдаг. Тиигээд тэрэ дабаан дээрэ гараад лэ, нютагаа хараад лэ, ой, уйлажа эхилээб, нюдэнһөөмни уһан мин гоожожол оройдоо вообще шангаар уйлажа эхилээб. Тиигээд лэ уйлна, уйлна, тэрэ хүнүүдэмни, буулыш даа, буулыш даа һэм, тиигээд хэн, Чимэдэрэгзэн Намжилов дуугааш дуулаха юм, намайе яаха, болихо гэжэ һанаад. Тиигээд лэ нютагаа уйлахаар ошоод лэ, яагааб, тэрэ клубта манай угтаха ёһотой байгаа, тэрэл, ну, как землячка гээд намайе яаха һанаад. Нютагайтнай зон. Аха, нютагай зон. Тиигээд лэ тэрэ, ну, тэрэнээ пока хүнүүдээ суглартар гээл даа, гэршни хаана байдаг бэ гэнэ ха юм. Тиигээд тэрэ манай гэр үгы, зөөгдэшэн, тэрэ үшөө 70-аад онуудта эхэмни город нүүжэ ерээд лэ, би тэрэ эхынгээ город нүүжэ ерэхэдээ лэ би тэрэ Москвада һуража байгааб, тиигээд лэ дахижа нютагаа ошоогүй байгаа ха юм, 70-аад онуудта уже. Тиигээд лэ эндэ байдаг гээд лэ баһа уйлажал, уйлажал байха хүн нэгэ яама байха юм. Тиигээд тэрээн руугаа арай хармаанһаа мүнгэ юумэ оложо байгаад лэ, тэрэ мүнгэ шэдэжэ байгаад, тэрэ юундэ, гэрэйнгээ һууринда мүнгэ хүн шэдэдэг юм гү, үгы юм гү, мэдэхэ юм байхагүй, но тэрэл мүнгэ шэдэжэ байгаад лэ уйлажа байгааб. Тиигээд, ну, мүнөөшье арай досоомни юм болоно. Тиигээд тэрэ үшөө ямар, тэрэ хүнэй суглартар сагаа эдихэ хэрэгтэй. Тиигээд нэгэ дедушка, нимбу дедушка ябажа ябаа. Тиигээд тэрэ нимбу дедушка: «Өө, ши Галя хүн гүш, ямар ондоо болошоо юмши?» гэжэ байгаад лэ. Тиигээд нэгэ тиимэ нэгэ булаг ашаан юумэ үгы гү гээд, нүхэдэймни хэлэхэдээ, би гээд лэ тэрэ юунэй, нютагай захада байһан тэрэ аршаанда абаашаб. Тиигээд энэ аршаан булагымнай Гожоо булаг гэжэ нэрэтэй юм гэбэ. Тэрэ Гожоо гээшэ минии прадед. Тиигээд тэндэ түрүүшынхиеэ дуулааб, тэрэ Гожоо булаг гэжэ нэрэтэй гэжэ. Тиигээд, но, тэндэ тэрэ хуу эмшэлдэг, яадаг, тэрэ бүхы тэрэ гэгээтэйн ламанар, но, мүнөөшье хүгшэн хүнүүд бетоноор уһа зөөжэ, тэрэниие эдидэг, тэрэ уудаг тэрэ аршааниие. Тиигээд мүнөөхи хүнүүд сугларжа даа, тиигээд лэ юун болоо, шүлэг юумэ уншалган болоо. Шүлэгөө уйлажа байгаад лэ уншажа байхагүм, тиигээд тэрэ залда байһан, но, тиигээд харахадамни дандаа хүгшэн хүнүүд аа. Тэрэл минии залуу ябахадал залуу, һайхан, хүсэ шадалтай, гоё, һамгад, басагад гээл даа, эрэшүүл, хүбүүдэмни хуу үбгэршэн, хүгшэршэн, хуу нэгэ маяг даяг болошоһон тиимэ хүнүүд һуужа байгаа. Хуу үһэ юумэнь хуу сайшаһан даа. Ой, тэдэнээ хараад лэ уйлажал, уйлажал байха юм. Шүлэгөө арайшье гэжэ уншан, тэдэмни баһа уйлажа байха юм. Тиигээд лэ тэдэнээ хайрлааб, хайшан гээд иимэ түргөөр иимэ болошодог юм гэжэ. Тиигээд, но, хүндэлөө яагаа даа, тиигээд лэ тэндээ дахинаа уйлахаар лэ тэрэ Петропавловка ошожо, орой дааша хонохошье дурам үгы байгаа, тэрэ хаана тэрэ уйлажа хэнээ юм. Тиигээд тэрэ гостиницада ошожо хоноод лэ, но, тиигээд ондоо нютагаар ябахадаа уже уйлахаа болишохо юм. Нормально болошохо юм. Тиигээд лэ би тиигээд гэнтэ ойлгожоршооб, энэ нютаг тухайгаа, ямар иимэ һайхан нютагаа голжо, тэрэ жаахан һаань, тэрэ какой-то тэрэ нэгэ юун, нэгэ муушаг, гунигтай муушаг үншэн гэхэ юм гү даа, тиимэ, үлэн хооһон гэхэ юм гү даа, тиимэ, ну, хүндэ саг байгаал даа, 50-60 онуудташни. Тиигээд мүнөө һүүлдэ тэрэ нэгэ Цэрэн ханда гэжэ бабушкатай хэлэхэдэмни хэлээл даа, бултадаа л тиигэжэ байгаал даа гэжэ. Юу хэлэнэ гээшэб, бултадаа тиигэжэ байгаабди. Тэрэ мүнөөхи налог гээд, мүнөөхи тоһо юумэ хуу суглуулжа тушаадаг байгаабди. Мяхан гээд өөһэдөө шэдингүй мяха тушаажа зободог байгаабди. Хуу булта тиимэ байгаабди. Юун танайхин ганса юун байха юм, юун гэхэдэнь лэ, тиигээд ойлгоо һэм би. Тэрэ үндэгэ юумэ тушаалгадаг байгаа гэнэ. Тиигээд лэ тэрэ 50-яад онуудта лэ би ехэл үлдэжэ ябанаб гэжэ һанадаг байгаал даа. Тиигээд һүүлдэнь вообще юумэ эдихээ болишоһон. Тиигээд, но, уже хооһоор ябадаг байгааб, миин орой юумэ эдингүй. Нэгэ жаахан эдеэ болоод лэ. Тиигээд лэ дурагүй эдихэ юумэндэ болошоод лэ. Тиигээд тэрэл ехэл эдихэ дуратай байхадамни лэ, юун, тэрэ жаахан байхадаа тэрэ налогынь тэрэ юумэ гэжэл юм, тэрэ зөөхэй юумэ эдюулдэггүй яадаг байгаа юм даа. Хуу тушаадаг, хуу суглуулжа. Тиигээд үшөө зулын тоһоо суглуулха, шарлуулха. Тиигээд, но, тиимэрхүү хатуу саг байгаа гэжэ би эдэ жэлнүүдтэл только ойлгожо эхилнэ даа. Тиигээд Тээ би тэрэ ехэ хүнтэй хөөрэлдэхэ сагшье байгаагүй. Тиимэ даа. Үхибүүншье байгаад, хэн юу хөөрэжэшье байхаб даа. Тиимэл даа. Тиигээд лэ саамай тэрэ хүнүүдтэй хөөрэлдэжэ ябаха наһамни тэрэ «Буряад үнэн», телевидени, литературный институт, тиигээд лэ шүлэг бэшэлгэн, тиигээд лэ дүүрэшөө ха юм даа. А тиигээд тэрэ мүнөө нютагаа ошоод лэ үбгэд хүгшэдтэй хөөрэлдэлгэн даа, тиигээд лэ бүхы тэрэ хуу эртэ урда сагһаань тэрэ урбуулжа эхилээ ха юм бэ даа, тэрэ нэгэ хүнүүдтэй хөөрэлдэ, хөөрэлдэ, хөөрэлдэ. Тиигээд эхэ нютаг гээшэмнай иимэ аймшагтай, иимэ дулаахан, иимэ һайхан юм байна гэжэ тиихэдэ ойлгоо һэм би. Тиигээд лэ городоо ерээд лэ, нэгэ цикл шүлэгүүдые бэшэжэрхихэ байна гээд лэ. Тэрэнээ бэшэнэм, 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 дуухахаар бэшэ. Тиигээд лэ һүүлдэнь оройдоо хуу раздел разделээр, хуу бүлэг бүлэгөөрөө болоод лэ, тэрэмни юун болоо юм, ойлгохо юм байгаагүй. Тэрэ тиимэ поэма гэхэдэмни поэма гэжэ бэшэдэг юм гү, үгы юм гү, мэдэхэгүй. Тэрэ һүүлдэ би тэрэ Иван Шесталовай юун уншахадаа ойлгооб, иимэ поэма байдаг юм байна гэжэ. Но тэрэ уже бэшэһэн хойно. Тиигээд лэ тэрэнээ, но, нэгэ зарим хүнүүд хэлээ намайе, тэрэ юун, религиозный юм, тэрээн дээрэһээ религиозный юм Галина Раднаева бэшэнэ гэхэ, то националистическая юун, тэрэ ёһо заншал энэ тэрэ юм. Парти Ленин гээгүй. Үгы. Тиигээд тэрэ парти Ленин үгы байһанай түлөө баһа тэрэ нэгэ эртэ урдын сагай юм магтана, нэгэ националистическая юун, религиозный тэрэ хадуул юм яахадамни. Тиигээд лэ, но, элдэбын үгэнүүд, но, хэлэжэ эхилээ. Тиихэдээрнь тэрэ номоо гаргаха, но, энэ буряадууд, буряад хэлэн дээрэ гаргахаар бэшэ. Тэрэл хуу очередь, но, ээлжээн, тэрэ тем более тэрэ тиимэ, тиигэжэ хэлүүлжэ байһан юм хаана хэзээ гарахаб даа. Тиигээд тэрэнээ подстрочный перевод хээд лэ, но, тэрэ нэгэ өөрөө оршуулаад лэ. Тиигээд тэрэ подстрочный перевод ород хэлэн дээрэ болгоходошни, тэрэнээшни художественный перевод хэдэг ород поэдүүд. Тиигээд тиимэ юм хээд лэ, подстрочный перевод хээд лэ, тэрэ Москва тэрэ танилдаа Вадим Дементьевтэ абаад лэ ошооб энэмни. Тиигээд өөрөө эльгээхэ гээд, тиигээд энэмни юун гээшэб, поэма гээшэ гү, юун гээшэб гэжэ. Или цикл стихов гэхэдэмни айдахатай зузаан. Тиигээд тэрэмни хэлээ: «Ой, энэшни ехэ хэрэгтэй, бүри мүнөө сагта юун гээд», тэрэ Москвада совсем ондоогоор. Манай это үшөө даже антипартийный гэжэ байжа хэлэнэ. Тиигээд даже айдамни хүршөө. Тиигээд лэ тэрэ подстрочный перевод гэхэдээ лэ ехэ жаргалтайб гэжэ байжа. Юугээр лэ, тэрэ урдын сагай тэрэ нэгэ һүүлшын нэгэ сагаалган ямар юумэндэ ороо юм даа. Ехэ жаргалтайб гэжэ байжа, үшөө нэгэ дурацкий юм бэшээд лэ. Нэгэ тэрэ нэгэ юумэнүүдые тэрэ нэгэ, тэрэ айгаад. Тиигээд лэ тэрэнээ яагаад лэ ошоходомни, но, тиигээд тэрэ байһан руунь түргэн оршуулгаад, тэрэ жэлдээ гараһан. «Современниктэ». «Современниктэ». Тэрэ, потому, тэрэ «Современниктэ» олон жэл ээлжээндэ байдаг, тэрэшни вообще ээлжээндэ байлгангүй гаргаа. Энэ иимэ юун, необходим юун гээшэл тэрэ, хэрэгтэй гээд лэ. Но тиигээд лэ тэндэһээ лэ, но, Заа-Зуухан Галина Раднаева шэнги болоо, хүн болоо, Галина Раднаева болоо. Поэт түрөө. Но, тиимэл, юутэй, энээнэй урда ном хэблүүлһэн шаа. Но тиигээд тиимэ ехээр хүнүүд яагаагүй, тэрэ ород хэлэн дээрэ байхадаа, но, оценили гэхэ юм даа. А тэрэ буряад хэлэн дээрэ байхадаа, тэрэ буряадуудшье балай хэрэглэнэгүй ха юм. Уншадагшье юм гү, үгышье юм гү, ойлгохо юм байгаагүй. Тиигээд, но, тиигээд баһал намайе шүүмжэлдэг байгаа л даа, хүндэ ойлгогдохогүй шүлэгүүдые бэшэнэ гэжэ. Тиигээд юун ойлгогдохогүй гээд гайхаха шоройдоо юм. Тиигээд тэрэ нэгэ урдын ёһоор лэ, тэрэ нэгэ уулын саанаһаа улаан нар гараба гэһэн шэнги тиимэ нэгэл риторичный тиимэ юм бэшэхэдэ, шүлэг аал гээд лэ гайхаха. Тиигээд лэ, но, мүнөө тиигээд, танай шүлэгүүд нээрээшье ехэ тиимэ нэгэ һайхан образуудтай гээшэ ааб даа, хуу тэрэл нэгэ хүнэй нэгэ сэдьхэл зүрхэ хүдэлгэһэн гэхэ гү, нээрээшье тэрэ үедэ тэрэ Ленин, парти магтангүйгөөр тэрэ һайхан урданайнгаа юумэ магтажа байха тиимэ хүсэл зориг хэрэгтэй байгаа. Вот, тиигээд лэ тэрэ эхэ нютаг гээшые би тиихэдэ ойлгоо. Харин, аха. Тиигээд һүүлдэнь хоромни ехэ бусалдаг болоо. Тэрэ юундэб гэхэдэ, намайе баһал опять энэ хүнүүдшни тэрэ хүндэ муугаар хэлүүлхэ гээшэшни муу бэшэ, һайн. Юундэб гэхэдэ, тэрэ муугаар хэлээбди гэжэ хүнүүдшни. Но, муу хүнүүд гэхэ юм гү, юун гэхэ юм даа. Муушалнабди гэжэ алдууешни хуу заажа үгэнэ. Аха. Тиигээд һайн хүнүүдшни алдууешни хэлэхын орондо бэрхэш даа, бэрхэш даа гээд үнгэршэнэ. Тиигээд нээрээшье бэрхэ хүн гээшэ гү гэжэ һанахаш. Тиигээд баһал тэрэ хэлэнэ ха юм, ши юу, сартуул, сонгоол гэһэн шэнги, чучело сонгоол гэхэ ха, сартуул, саһан дээрэ мүргүй, саарһан дээрэ сараагүй, юушье, ну, домог үльгэр юуншье байхагүй, тиимэ фольклор, аман зохёолшьегүй тиимэ зон бэшэ гүт гэжэ. Тиигээд лэ тиигэжэ хэлүүлээд, но, тэрэ нэгэ жаахан культурнээр гэхэ юм гү даа. Тэрэ ехэ хатуугаар бэшэ, нэгэ юундэ, номдо оруулаа һэм бэ. Но, тэрэ намда хатуугаар хэлээ һэм даа. Тиигээд нэгэ жаахан чуть нэгэ бараг зөөлэнөөр бэшээ һэм. Тиигээд, но, тиигүүлээб гэжэ. Тиигээд юун болоо, нютагаа, түрүүн бүхы энэ библиотекэнүүдээр ябааб. Тэрэ сартуулнууд тухай юу, нээрээ тиимэ хүн гүб тиигээд лэ. Тиигээд ябахадам нээрээ сартуулнууд тухай юуншье байхагүй. Информация. Орой байхагүй. Тиигээд лэ, действительно, хуу тэрэ хори буряад, түнхэн буряадуудай тэрэ үльгэр, нэгэ советское времядэ үльгэр юм. Тэрэ, ну, тэрэ фольклористнуудшни тиигээд тэрэ Зэдэ хүрэтэр ошоогүй. Тиигээд Зэдэ хүрэтэр ошоогүй байхадаа, ну, би тэрэ фольклор суглуулжа ябахадаа лэ би ойлгоо һэм би. Тэрэ Зэдын сартуул буряадууд гээшэмнай тэрэ үгэ үсөөнтэй. Тиигээд, ну, скромно гэхэ юм гү даа, тиимэ үгэ үсөөнтэй. Тиигээд юун, тэрэ нэгэ ехэ юумэ, ну, нам түлөө тэрэ юумэ хэлэжэл байдаг хүнүүдэй шоо үзэдэг. Тиигээд нэгэдэхеэр, хоёрдохёор хэлэнь ондоо. Тэрэ литературна хэлэтэй гээл даа, хори буряадай диалект дээрэ ошоод хэлэхэдэнь худар-худар гээд тэдэшни ойлгохоо болишоно. Монголнуудтай түргэн ойлголсохо. Тиигээд тэрэ хоёрдохёор гэхэдэ, тиигээд гурбадахяар гэхэдэ тэрэ элдэбын олон юунүүд байна, племена. Уг. Тиигээд лэ тэрэ мүнөөшье, ну, мүнөө уже ондоо болоо юм ааб даа. Тиигээд бидэ сартуулнууд гээшэбди гэдэг. А тэндэтнай хатиган, хачанууд, хэрдэг, уряанган, хоршод гээл дүүрэн даа. Тиигээд тэдэшни хуу иигээд ами амяаран племенанууд байһан байна. Тиигээд юун, тиигээд хүндэ байгаа юм бэшэ гү даа, тиигээд ошоогүй. Тиигээд лэ бидэнэй оройдоо ажал хэе, орой сэбэр поле, хахалагдаагүй поле. Ажал гээшэ дүүрэн. Дүүрэн. Тиигээд лэ түрүүн тиигээд ошоод тэрэ хүнгэхэнөөр тэрэниие суглуулжархиха һанаатай литературна объединени бии болгооб. Тиигээд лэ тэрэ үхибүү Гунзан гэжэ гү? Гунзан гэжэ. А, зай. Тиигээд тэрэ нэгэ место түрүү һуури юм, танайдань телевиденидэ үзөөд ерээ. Бамбаахай дамжуулгада нэгэ Зэдын аймагай Гунзан гээд литературна объединени гээд байгша, тэндэһээ үхибүүдүүд ерээд, та багшаниинь, харин нэгэ тиихэдэ түрүүшынхиеэ бидэ хоёр танилсаһан байнабди. 99 гү, 98 он байгаа. Тиимэл һэн даа. Тиигээд тэрэ үхибүүдээр суглуулжархихам гэхэдэмни, ой, бесполезно. Үгы юм. Тэрэл шүлэг бэшээб, тиигээд тэрэнээ лэ яаха. Ну ладно гэжэ һанаад лэ, тэрэ шүлэгшэ, может, поэтшье гаража болохо, журналистшье гараа һаа, ехэ һайн байгаа, тэрэ Зэдэһээ энэ литературын талаар орой хүн балай гаража үгэдэггүй ха юм. Дашадаба Мункуев. Ну, тэрэ Дашадаба Мункуевнай 70-аад ондо уже наһа баршана даа. Рахмет Шаймарданов. Рахмет Шаймардановнай яһала бэшэжэ байтараа баһа наһа баршана. Матвей Чойбонов. Матвей Чойбонов мүнөө яһала бэшэжэ ябана. Тиигээд лэ мүнөө ехэ Дашадамбэрэл Дугаров наһатай болоо, наһатай болоошье бэшэжэ байна. Роман юумэ. Тиигээд мүнөө Александр Лыгденов гээд, мүнөө яһала юумэнүүдые ехэ бэшэнэ, аха. Тиигээд, ну, ехэл намда хөөрөө һэн даа, энэ ажал хэнгүйгээр юумэ бэшэдэг байгаа, һайн байгаа ааб даа. Александр Гомбоевич нээрээ наһанайнгаа амаралтада гараад бэшэхэ байха гэжэ һананаб. Тиигээд тэрэ наһанай амаралтада гараад бэшэхэ гээшэмнай худалал даа. Тиимэ. Сэхынь хэлэхэдэ, тэрэ ухаан мохоорно. Шадалгүй. Тиигээд ухаан мохоорхоһоо гадна, нэгэ бэшэхэ гэһэн мүнөөхи гал охиншни ехээр дүрд дүрд гэхээ болино гэхэ юм гү, юу юм даа. А тэрэ залуу ябахадаа тэрэл орой бүхы на нервах даа. Одоол гал уһан соошье оройдоо бодолгото болонгүй орохоор. Вот тиимэ ябахадаа. Айхагүй. Айхагүй, юумэнэй айхагүй, юумэнэй, залуу наһанай охин соо. Сүдхэрыньшье, бурханыйшье, бурхантайшье, сүдхэртэйшье, юун, тэмсэхээр. Тэмсэхээр, яахаар, тиимэ баатар ябана ха юм ши. Вот тиихэдээ тэрэ поэзи гээшэмнай һайнаар гарадаг. Галина Жигмитовна, тэрэ бурхан шүдхэр гэнэ даа. Тэрэ бидэ буряад-монголшууд гэжэ хэлэе, бүхы монголнууд лэ даа. Тэрэ нютагайнгаа обоо юумэндэ заатагүй мүргэжэ байдагбди. Энэ 90-ээд онһоо эхилжэ Улаан-Үдэ хотодомнайшье байдаг буряадууд хуу булта нютагаа ошожо обоогоо тахидаг, ламанарые уридаг гээшэбди. Бөөнүүднай баһа олон, баһал өөһэдын баһа уншалганууд боложол байдаг гээшэ. Тиигээд энэ фольклор гэдэг юумэ та үзэжэ байхадаа, энээн тухай, энэ хада уулын эзэд тухай аргагүй олон юумэнүүд байна гээшэ ааб даа. Тиихэдээ тэрэ эзэднай нээрээшье манда харалсажа байна гээшэ гү? Ну, тэрэл обоо тухай, ну, би лама бэшэб даа, удаганшье бэшэб, миин лэ ойлгоһоноо. Ну, хүн зоноор хөөрэлдөөд, ламанартайшье хөөрэлдөөд, тиигээд манай энэ ехэ, захагүй ехэ галактикада хэды гээшэ, 30 гаран хэды гээшэ юртэмсэнүүд байна ха юм даа. Тиигээд тэдэ энэ манай дэлхэй дээрэмнай мүнөөхи хии дэлхэй гэхэ юм гү? Параллельный мир. Сүгэ мэтэ хам гээд бии юм гэнэ. Тиигээд тэрэ сүгэ мэтэ хам гэжэ дэлхэй, юртэмсэ, тэрэ нэгэ параллельный гээшэнь. Обоогой сабдагууд, шүдхэрнүүд, юунүүд, хии юумэн ороно, аха. Тиигээд тэдэшни юун гэнэ, өөрэгүй юм, ну, параллельный мир хадаа. Хии, только хии. Тиигээд тэдэшни өөрэгүй тэрэл гүрэн түрэтэй, нютагтай, машинатай, гэртэй, үхибүүтэй, һамгатай, үбгэнтэй, арай бидэн шэнги ажаһууна. Бидэн шэнги ажаһууна, тиигээд лэ тэрэ обоогой, например, жэшээлхэдэ, обоогой сабдаг гэнэбди. Тэрэл обооной сабдаг гээшэ өөрэгүй хуу үхибүүд, һамгад юумэтэй, гэртэй, юутэй, өөрын хуу харгытай, машинатай, моритой, гоё, хуу тиимэ хүнүүд ябана. Ну, хүнүүд гэхэ юм гү даа, хии юумэнүүд даа. Тиигээд юун гэнэ. Тэрэ фольклор суглуулжа ябахадамни, түрүүн би ойлгожо ядадаг байгааб. Ну, нэгэ, например, жэшээлхэдэ, нэгэ хүгшэн намда хөөрэхэдөө, манай нютагай нэгэ хүгшэн тэрэ Сагаатайһаа Гэгээтэй хүрэтэр, ну, иигээд миин харгы бии юм. Полин дундуур. Ну, тиигээд тэрээгүүр харгыгаар ябажа ябахадань, иигээл утын тосхон хоёр тэрэ харгы хажуу талаарнь лэ хуу гэрнүүд, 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 ута гээшэнь аймшагтай ута гэнэ. Дуугүй, но гэрнүүд, гэрнүүд гэнэ. Ябааб, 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 тэрэл нэгэл, тиигээд лэ һүүлдэ тэрэ Гэгээтэйгээ дүтэлхэдөө, тэрэ гэрынь үгы болошоно. Тиигээд тэрэнээ ходол хөөрхэ гэнэ. Тиигээд би юртөө гайхааб, энэ юу гэнэ. Тиигээд тэрэ Баян Баабай гэжэ манда уула бии, ехэ уула. Гэгээтэй. Тиигээд тэрээндэ тэрэ Сагаатай, Үшөөтэй, энэ Гэгээтэй мүргэдэг. Тэрэл ехэ уула гэдэг. Тиигээд тэрээн тушаа домог дүүрэн бии. Хэдэн домогуудые би олоһон би. Тиигээд тэрэ Баян Баабайн харгы юм гэжэ. Тиигэжэ. Тиигээд һүүлдэ ойлгоһон гэхэдэм, нээрээшье тиимэ, оказывается, тэрэ мүнөө параллельный мир. Тиигээд тэрэ обоогой сабдаг, нөөшни тэрэ сүгэ мэтэ хам гэжэ тэрэ юундэ, ну, тэрэ параллельный миртэ байдаг. Тиигээд юун болоно, авари юм болоно гэнэ. Авари юм болоходо, иигээд тэрэ машина эхэтэй, бүри сэбэр харгы дээрэ, харгыгаар сэбэр, нэгэшье хонхор юушье үгы, гоё харгыгаар ябажа байгаад, иигээд хүмэрөөд, ну, гэмтэнэ ха юм даа хүнүүд. Тиигээд гэмтэхэдэнь, тиигээд тэрэ ламада ошоходонь, тиимэ обоондо обоое ошожо тахигты или, ну, тиимэрхүүгээр хэлэдэг. Или тэрэ лусад гэһэн шэнги даа, тахигты гэһэн шэнги. Тиигээд тэрэмнай, оказывается, тэрэ мүнөөхи тэдэшни, тэрэ эзэншни, ну, сабдагшни зайжа ябахадаа тэрэ дайруулаад. Тиигээд тэрэ өөһэдөөшье гэмтэнэ гэнэ, тэрэ хүншье гэмтэнэ. Тиигээд тэрэ һүүлдэ тэрэ ламада ошоходо, тэрэ ламашни хэлэнэ, тэрэ тиимэ обооной эзэн ябаа али юун. Тиигээд тэрэшни опять өөрын хуу ламатай. Ну, тэрэ сабдагшни өөрын ламатай. Тиигээд энэ обоо байхадаа тэрэл лама сабдагтань бидэшни мүргэнэ гээшэбди. Гээшэбди гэжэл ойлгоол даа. Тэрэ лама сабдагтань мүргэжэ, тэрэ обоогоо тахихадамнай ехэ баярлажа байдаг гэнэ. Тиигээд лэ тэдэшни хүниие хорложо шадаха, туһалжа шадаха. Тиигээд лэ тэрэ орой нэгэл яагаа һаашни тэрэтнай нэхэжэл байха, но хомхой гэнэ. Ехэ юун, хомхой тиимэ сабдаг гээшэшни. Нэгэл тахижа яажа, ну, тахиад болошохогүй. Нэхэжэл байха гэнэ. Тиигээд лэ тиимэһээ тэрэ танихагүй нютагуудай обоо юумээр зайжа болохогүй гэнэ ха юм. Тиигээд тэрэ сабдагшни, сабдаг ламадань тиигээд мүргэхэдөө бидэшни тэрэл бороотой, хуратай, ногоо һайнаар, талха таряан һайнаар ургаһай, яаһай гээд лэ тэрэ сабдаг гээшэшни гомдоо һаа, үхэр малыень үхүүлхэ, ногоо таряа ургахагүй, ган гасуур болохо гэһэн шэнги даа. Тэрэ дайнай үедэ баһа тэрэ олон домогууд байдаг гээшэ ааб даа. Тэрэ Алхана буурал баабай, Шалсаана буурал баабай, Гобото буурал баабай, тэрэл, жэшээнь, тэрэ окоп соо хаана солдат хэбтэжэ байтар, нэгэл мортой хүн бии болоод лэ, эндэһээ бодо гээд лэ, бодоод лэ, нэгэ хэды алхам хээд байхадань лэ тэндэнь тэрэ бомбо ерэжэ бууха гү гэхэ эхилээд, нэгэ тиимэ юумэ. Вот тэрэ сабдаг. Ехэ олон байдаг, тиимэ домогууд нээрээ болоһон. Бүрин хаан. Вот манда ехэ Бүрин хаан гэжэ ехэ уула байна. Тиигээд тэрэ сабдагнууд тиигэдэг гэнэ. Тиигээд тэрэнһээ гадна тэрэ Бүрин хаанай хормой гэлдээ, Бүрин уулын, Бүрин хаан, Бүрин уул гээд, тэндэшни хуу байна. Гурбан Бүрин хаан бии юм гээд намда баһа хөөрөөн. Тиигээд тэрэ Бүрин хаан өөрөө, тэрэ һамганиинь, хүбүүниинь гээд. Тиигээд тэрэ Бүрин уулын хормойдо тэрэ нэгэ хэн, Очирхой гээд байгаа юм. Түрүүшын, буряадай түрүүшын хандам гэдэг тэрэнэй. Тиигээд тиимэ эхэнэрнүүд юрэдөө байгаа, үзэгдөөгүй тиимэ нэгэ эхэнэр байгаа. Тэрэ Ногоон Дара эхын хубилгаан байгаа гэжэ. Тиигээд гэжэ хөөрэнэ. Тиигээд хүнүүд хөөрэнэ. Тиигээд тэрэшни дайнда хүбүүд мордоод лэ, дайнһаа зариманиинь бусаа гүб даа. Тиигээд бусахадань тэрэ Очирхойдо, ну, дедушкань гү, ну, үбгэ эсэгэнь гү даа, али хүгшэн эжынь гү даа. Тэрэнээ абаад Очирхойдо ошоходонь, тэрэ тиигээд ламанар үсөөн байгаа юм даа, хуу репресси юумэндэ орошоһон юм. Тиигээд байһан саа тэрэ дээжэ юумэ үргэхэ, яаха, айха, ну, тиимэ байгаа юм даа. Тиигээд лэ тэрэ Очирхой хэдышье тэрэ милици юумэн ерэхэ, абаашаха, тиигээшье һаань Очирхойшни гээд лэ тэрэ юугээ, хүнэй хэрэгүүдые бүтээгээд лэ байгаа. Милици ерээд абаад ябашаха гэнэ, тэрэ аша басаган юумэнүүдынь намда хуу хөөрөөһэн, тэрэ ном соо орохо даа. Тиигээд юундэ, тэрэшни хээд лэ, туһалаад лэ байгаа. Тиигээд тэрэ нэгэ олон тиимэ нюанснууд бии, тэрэ хүбүүгээ, дайнһаа ерэһэн хүбүүгээ яахадаа тэрэнь үүдэн дээгээд, зог гээд байшоо гэжэ. Тиигээд, ну, хэрэгээ бүтээгээд гарахадаа, тэрэ эсэгэнь, али хүгшэн эжынь һурана ха юм даа, юундэ, яагаабши гэжэ. Тиигээд, үгы, минии тэрэ энэ бабушка, энэ һамган гэжэ. Тэрэ буудалсажа байтамнай ябажа ябаа һэн лэ гэжэ. Или тэрэ нэгэ намайе тэрэ, ну, окопһоо гар саашань дээгээд нэгэ яагаа һэн, тиигээд тоо тэрэ нэгэ сагаан мори унаад, үшөө тэрэ нэгэ юун, зээрдэ азарга унаһан эрэ хүнтэйшье ябаа һэн гэжэ. Энэ һамган ябаа һэн. Таниха байжа байба. Тэрэ уже тэрэ дайн соогуур уже хараһан. Тиигээд тэрэ, ну, тэрэшни хүбүүдтэй ошоод ерэбэб гэдэг байгаа һэн, 2-3 сутокоор унтадаг. Ну, һэриижэ болохогүй гэнэ тэрэ Очирхойшни. Ну, бү һэриигээрэгты гээд, тэрэ хүбүүдтэй ошоод ерээб гэдэг байгаа. Тэрэнь абаржа ябаа юм гү даа гэжэ. Тиигэжэл хөөрдэг лэ даа. Тиигээд олон хүнүүд хөөрһэн лэ даа. Тиигээд нэгэ талдаа үльгэршэ шэнги, нүгөө талдаа этигэхээр шэнги, үльгэршэ шэнги гээд, түрүүн би эндэ хуу үльгэр гээд лэ һанадаг. Тиигээд нээрээшье тиигээд энэ ажабайдалнайшье хуу үльгэр бэшэ аал даа. Мүнөөшье тиигээд хөөрэлдэжэ байлгамнай үльгэр лэ даа. Энэ һүүлдэ нэгэ хэды зуун жэлһээ нэгэ үльгэр шэнгеэр маниие лэ тэрэ нэгэ, ну, хөөрэлдэжэ һуухал даа. Тэрэ коммуна, коллективизаци юумэн тухай хөөрөөн юумэнүүдынь, хүнүүдэй хөөрөөн юумые нэгэ намда нэгэ үльгэр шэнги байдаг. Ямар харанхы, юу яа. Нэгэ лэ үльгэр даа, үльгэр. Тиимэ, тиигээд нээрээшье ажабайдалнайшье хуу үльгэр юм бэшэ аал даа, тэрэ байна. Энэ мүнөөнэй гээд, энэ мүнөө үеын хүнүүд гэжэ хэлэел даа, хуу эрдэмтэй, номтой, тиихэдээ бурхан шүтөөнтэйшье зонууд байна, үгышье зонууд байна. Тиихэдээ танай һанахада, тэрэ өөрынгөө нютаг орондоо, хада уулануудтаа, гол мүрэндөө яажа хандажа ябаха ёһотойб? Хэншье, орой хүгшэн залуугүй. Тиигээд лэ тэрэ эртэ урда сагайнгаа ёһо заншалые сахижа. Энэл даа энэ фольклор гээшэмнай эртэ урда сагһаа буряад, монгол зоной сахижа ябаһан, хуу тэрэниие лэ алдангүй. Тэрэ мүнөөхи нэгэ хүн бүхэндэмнай нэгэ стержень гээд, нэгэ гол гэжэ байна юм даа. Тэрэ голоо алдангүй гээл даа. Юу гээшэб, но голоо алдангүй. Нүгэл буянгаа мэдээд, нүгэл буян гэжэ байдаг юм гэжэ, нүгэл хэхэгүй гэжэ оролдоод гээл даа. Шадаал һаа буян хэхэ гэжэ оролдоод. Тиигээд мүнөөхи экологи гэнэ гүбди даа. Тэрэ экологи гээшэмнай лэ тэрэ минии хүгшэн эжын хэлээшэл хуу экологи болоно. Юундэб гэхэдэ, энэ, но мүнөө болоһон хойно лэ ойлгожо байна гэжэ. Ойлгоо юм гүб даа. Эдэ жэлнүүдтэ лэ ойлгоо лэ даа. Тэрэ даже тэрэ экологи гээшэнь. Тэрэ современный манай хэлэн дээрэ экологи. А урданайхяар, мүнөөхил, тэрэ мүнөө нүгэл буян. Вот сүг хама гээд, опять тэрэ хэлэнэ юм аа, тэрэ, ну, ламанарай шэнгеэр гээл даа. Тиигээд тэрэ сүг хама гээд байна. Тэрэ сүг хамадашни энэ модон, ногоон, шулуу гэхэ мэтэ хуу ороно. Тиигээд тэрэшни хуу амиды гэнэ. Тиигээд хуу амиды, шулуун амилна, модон амилна, сэсэг амилна гээд даа. Тиигээд лэ тэрэ ами таһалалган болоно, эхэтэй байһан сэсэг юухэдэ, түүхэдэ гээл даа, зулгаахада. Миин хэрэггүй гээд. Буряадуудай нээрээ сэсэг таһалжа болохогүй гэдэг. Тиигээд минии жаахан байхадамни, минии хүгшэн эжы, тэрэнэй юундэ, но, тиигээд жаахан байгаал бэ даа. Нэгэ хэды һургуулидашье ороогүй, нэгэ жаахан байгаад лэ тэрэ нугадамнай ягаан гоё, шара гоё ягаан сэсэгүүд ургаха. Тиигээд лэ мүнөө тиимэ сэсэг ургахаашье болишоо. Ехэ һонин. А минии жаахан байхада хуу ургадаг байгаа юм. Тиигээд тэрэ ягаан сэсэгые бурханай сэсэг гэдэг байгаа. Тиигээд тэрэ ягаан сэсэгынь энэ юундэб даа түүжэ, түүжэ, гэртээ ерэхэдэмни хүгшэн эжымни хэлээ: «Энэ юундэ энэ ехэ олон сэсэгүүдэй ами наһые таһалаабши даа?» — гэжэ. «Сэсэг гээшэ ехэ богони наһатай юм, яагаабши даа, басагам, хэды ехэ нүгэл абаабши даа. Зэ, нүгэлыешни эмгэлжэ, энэ бурханайнгаа долоон сүсэгтэ яаял даа», — гээд. Тиигээд тэрэниие хуу баглажа, ниткээр уяад, хайшалаад, хуу долоон сүсэгтэ хоюулаад табяабди. Тиигээд лэ тэрэнээ объяснялаашьегүй, надо объяснять, но тэрэнээ хуу тиимэ, иимэ юм байдаг юм мэдэхэшьегүй байгаа юм. Хүн яажа мэдэб даа, тэрэ би тиигээд жаахан байгааб. Тиигээд мүнөө болоһон хойно ойлгоходомни, тэрэшни сэсэг модо юумэшни хуу амидынууд. Даже тиигээд тэрэ модон юуншни, зарим модоншни эзэнтэйшье болошохо, шанга эзэнтэй болошохо, тэрэ модые унагааһан хүн муу юумэндэ орохо, үхэжэшье болохо гэһэн удхатай. Нээрээшье тиимэ юм болодог. Тиигээд энэ тэрэмнай юун болоно, сүг хама. Тиигээд тэрэмнай лэ опять экологи болоно лэ даа. Хуу экологи. Тиигээд юун, но, жэшээлхэдэ, газар бү малта гэхэ, тэрэ ехэ нүгэл гэхэ. Тиигээд лэ даже тэрэ юун, гутал шүмдэхэдөө тэрэ нэгэ шобхо юутэй юм яахагүй. Тиигээд эхэтэй газар юундэ малтаабши гэхэ. Тиигээд заримдаа нэгэ минии жаахан байхада Чапаев, Щорс гэжэ яагаад нэгэ кино гарадаг байгаа. Тиигээд тэрэ кино хараад лэ мүнөөхи хэлмээр сабшажа байнам гээд лэ, гараа иигээд лэ яана юм. Тиимэ, би тиигээд жаахан байхадаа хүбүүн шэнги байгааб. А хатар артист шэнги, тиигээд хүбүүдээр хүбүүн шэнги лэ иигээд лэ наадажа ябахада. Но, тэрэ хэлмэ юумэ баряад лэ сабшажа байнам гээд дээшээ байдаг. Ой, хүгшэн эжымни хэлэхэ: юундэ энэ гараа ехээр иигэжэ далайжа, иигэжэ яажа байнабши, хараха гарахагүй амитад хуу маниие тойроод байна. Тиигээд тэдэниие хуу алажа, хюдажа байнаш. Һүүлдэ хойто түрэлдөө гарашни гал улаан, тиимэ болоод түрэхэш гэжэ байгаа һэн. Тиигээд тэрэнээ ойлгодогшье байгаа һэн гү, үгышье һэн гүб даа, но айдаг байгааб. Тэрэ юугээ, тиигээд хойто түрэл гэхэдэнь баһа яахаб, энээгээд үхэшөөд, үхэшэхэ байгаа һэн гү, хүн яажа мэдэб гээ. Тиигээд лэ мүнөө һанахадамни лэ, тэрэл именно тэрэ хүгшэн зоной, тэрэ минии жаахан байхада хэлсэжэ байдаг. Вот тэдэ юунүүдые лэ хуу һэргээгээ, экологымнайшье урагшаа ябажа эхилхэл даа. Энэ мүнөөдэр эрдэмтэд экологи, экологи гэнэ гүбди даа. Уһа бузарлажа болохогүй гээд, тиимэ гү, уһан руу муухай юумэ хаяжа болохогүй. А мүнөө хамаагүй, Байгал далай хаана юуншье, хор юуншье хуу уһан руу абаашаха юм. А тэрэ урдад тэрэ муухай бого шоройһоо байха, уһанда хаяхаа байха. Тэрэ сайн шара уһа, юумэ, миин муухай уһа, даже энэ тэрэ юумэ, муухай хубсаһа юумэ угаажа яажа болохогүй байгаа. Угаажа болохогүй. Но, тиимэ. Вот опять экология. Ага, тиимэл болошоно лэ даа. Бүнгүй, алишье талаһаань яагаад. Тиихэдээ лэ тэрэ эртэ урдынгаа лэ ёһо заншалые һэргээжэ, бүхы тэрэ, даже үхибүүдэй, юун гэхэ юм даа, зан абари, поведение гэел даа. Баһал тэрэ урдын ёһо заншалаар хүмүүжүүлжэ эхилээ һаа, үхибүүдшье бүри одоол нэрээһээшье тэрэ мүнөөхи буряад-монгол юунэй тиимэхэнүүд болохо байна. Юундэб гэхэдэ, мүнөөшни буряадууд гээшэмнай, но, менталитет гэхэ юм гү даа, тад ондоо. Буряадууд юм гү, ямар яһатан мэдэгдэхэ юм байхагүй. Али американец юм гү, ород юм гү, немец юм гү, буряад, буряад лэ бэшэ гэжэ лэ. Нэгэ багша хэлээ һэн, үшөө нэгэ 30, 40 жэлэй саана, 20 жэлэй саана гээд һургуулида ороходо һурагша буряад үхибүүн байха, ород үхибүүн байха, тиихэдээ хоюулан ондоонууд байдаг һэн гэжэ. Тиихэдээ мүнөө хуу адли болоо. Хуу адли, хуу адли болошоо гээшэ. Тэрэ бүхы бодол, юун хуу адли. Тиимэ, тиигээд тэрэ менталитет гээшэмнай тад ондоо болонхой. Тиимэ, мүнөө сагташни именно тэрэ нэгэ сэбэр буряад хүниие олохо, үхибүүниие или залуушуулые олохо гээшэ худал гэжэ һанадаб. Тэдэ ородуудыешье олохонь сэбэр тоже хүшэр. Ородуудайшье менталитет тоже ондоо болоо гэжэ һанадаб. Тэрэ вот манай деревниин үртөө гэжэ байгаа юм ородуудай. Тэгээд тэрэ наһатай ородуудые, ород үбгэнтэй, бабушкануудтай хөөрэлдөөд, энэ залуу юунуудтай хөөрэлдэжэ баһал ондоо л даа. Баһал ондоо. Хүн хубилна. Хүн хуу хубилаа. Дэлхэй хубилна. Тэ бүхы национальность бүхэн лэ оройдоо хуу тэрэл ондоо болоо гэжэ би тиигэжэл ойлгооб. Юундэб гэхэдэ тэрэ бага нарнайнгаа юундэ, буряадуудаа яагаад, тиигээд ородуудаа орхижорхёод байгааб нэгэ үе байгаа. Тэрэл сартуулнууд самое главное гээд лэ. Юрэдөө изучалагдаагүй, тэ ородууд юун, шэнжэлэгдэнэ ааб даа, хуу шэнжэлжэ, любой хүн яаха гээд лэ. Тиигэн гэхэдэмни, тэрэ манай үртөөнэй ородууд вообще шэнжэлэгдээгүй, баһал тад ондоо хүнүүд, хрестнигүүд. Тэгээд жаахан байхадамни хүгшэн эжымни хэлэдэг ба: «Оо, энэ манайшни ородууд, ну, манай энэ ородууд бэшэ, хрестнигүүд». Юрэдөө ойлгожо ядадаг ба, ямар хрестник юм. Тэгээд ойлгоно гэхэдэмни тэрэ буряад ородууд шуһаяа нэгэдүүлжэ эхилһэн. Шуһаяа нэгэдүүлхэдээ, тэрэшни тэрэ предкэнүүдынь буряадууд, ну, ородшье байна. Тэгээд тэрэ юун, церковьтэ мүргөөд лэ, ород фамилия юм абаад лэ, тэгээд тэрэ, ну, например, Балчин гэжэ хүнһөө Бальчиков гээд гараһан. Ну, тиимэрхүү юунүүд манай Зэдэдэ, илангаяа Зэдэдэ ехэ олон. Хасагууд байгаа. Тэгээд хасагууд байгаа ха. Тэгээд хасагууд байгаашьегүй юм гээд хэлэдэг даа, тэрэ Армагай хамниганууд, мүнөөхи Екатерина хаанда, юун, булган дэгэл оёжо абаашажа, тэрэ сагта бэлэглэжэ, тэгээд тэрэ хаагуур агнуури хэхэ газараа хуу карта, ну, бугын арһан дээрэ карта хуу зуража абаһан гэжэ, асарһан гэжэ. Тэгээд, но, тэрэниие намда хөөрэһэн, тэрэ Армагташье бэшэ, Алцагта хөөрөө. Тэгээд мүнөө ойлгоно гэхэдэмни, Ну, может, худалааршье хэлэхэ гэжэ байна. Тэрэшни баһа энэ фольклор ха юм даа. Нээрээшье байжа болохо, худалшье байжа болохо. Тиигээд бага нарнай юунүүд, хасагууд бэшэ байгаа юм гээд баһа. Тиигээд лэ тэрэ нээрээ юм гү һэн. Тиигээд опять тэрэ, например, бага нарныхин жэшээлхэдэ хасагууд бэшэ байгаа, но хасагууд байһан хүнүүд байна, баянтан гээд даа. Тиигээд, но тэрэ баянтан байна бэшэ гү гэхэдэмни, баянтан Дээдэ Бургалтайгаа ерэһэн, Дээдэ Бургалтайнь хасагууд. Тиимэ юм нютаг. Аха. Хуу иигэжэ шуу. Харин энэ бидэн 2010 ондо «Талын нютагай домог хуушан», «Степные были-небылицы» гээд нэгэ ном гаргаһан байнабди. Тиихэдээ тэрэ олон-олон номуудые бидэ бэдэржэ, оложо, хаража байхадаа лэ Зэдын аймагай гээд лэ тэрэл Жэритэр тэрэ танай номуудые абаад лэ тэндэһээ ехэ олон домогууд ороһон байна. Тиихэдээ би һанаһан байнаб, тэрэ тантай танилсаад, ямар ажал хэжэ байһыетнай шагнаад лэ, тэрэ номдомнай Зэдын илангаяа юумэн олон ороод байхадань, аймаг бүхэндэ манай Буряад ороной. Юуб гэбэл, фольклоргүй аймаг буряадууд гэжэ байхагүй, ямаршье яһатан гэжэ байхагүй. Тиижэ аман зохёолгүй. Тиихэдээ нютаг бүхэндэл иигэжэл тэрэл аман зохёолынь суглуулжа байдаг. Мүнөө үеын аман зохёол гээл даа, совет үеыншье баһа элдэбын юм байна гээшэ ааб даа. Тэрэниие суглуулдаг танда лэ иимэ зон түрэһөөл гэжэ һанагдамаар байна. Үгышье айнгүйгөөр тэрэ ажалые хэһэй гэжэ һанахаар байна. Тэрэниие суглуулхын түлөө намда лэ тэнэг байха хэрэгтэй. Тэрэ тэнэг гээшэмнай ямаршье түлөөһөө мүнгэгүй, һүүлшынгээ копейкануудые бензин болгожо, тэрэнээ үри хүүхэдшни ойлгохогүй, үбгэншни ойлгохогүй. А үбгэд хүгшэдтэй бүри хөөрэлдэхэдөө, бүхэлшье үдэр гаргуужам, но даже ехэ юм хөөрэлдэшөөшьегүй һаань, тэрэ ганса тэрэ нэгэ общение нэгэ юм даа. Тэрэ, но элдэбын тоже үбгэд хүгшэд байдаг. Тиигээд тэрэ ёһодо. Тэрэ урданайнгаа юумэ алдаагүй. Тэдэнэртэй хөөрэлдөөд гарахада нэгэ бэе заһарһан шэнги болодог. Но нэгэ юу гэхэ юм даа, сэдьхэлээ баяжуулдаг. Сэдьхэлээ. Но иимэ хүнүүд һүүлшын иигээ юм даа. Тиигээд үшөө иигээд найдаад гараха шэнги үри хүүхэдэнь, иимэ хүгшэн, иимэ үбгэжөөлэй үри хүүхэдэнь хэниб даа, баһал иимэ байха ёһотой. Тиигээд тэрэ ашань, гушань иигээд баһа иигээд дамжагдаад, юрэдөөшье юун хуу халаагүй ха юм даа гэһэн шэнги. Досоогоо уже юун болоод гараха шэнги. Буряад араднай яһала уг дамжажа, эдэмнай дамжагдаха ха юм даа. Тиигээд энэ тэрэ олон үбгэд хүгшэд сооһоо шэлэжэ абаха гээшэ. Шэлэжэ абаха, тэрэ ехэ ажал байна. Тиихэдээ тэрэ 90-ээд онуудаар тэрэ ажалаа эхилхэдэ, тэрэ 2000 онуудаар бидэ хоёрой тэрэ түрүүшынхиеэ уулзахада, тэрэ ажалаа хэхэдэ би тэрэ залуушуулда хөөрөөд үгэжэрхёоб. Тэрэ аудиомагнитофон дээрэ, иимэ кассета дээрэ Галина Жигмитовна тэрэ үбгэд хүгшэдэй хөөрөө хуу шагнаа, хуу шэнгээжэ абаад, тэрэнээ гэртээ ерээд, тетрадь нээжэ, ручкаар бэшээд, тиигээд һүүлдэ тэрэ компьютер мэдэхэ хүндэ үгэжэ печатлуулаад, заримдаа тэрэ компьютер тэрэ үедэ үсөөн байгаад лэ, хомор байгаад лэ, буряад хэлэгүй хүндэ печатлуулха, буряад үзэггүй компьютер дээрэ печатлаха, тэрэниие хэды заһажа зободог байгааб даа. Мүнөө Галина Жигмитовна өөрөө ноутбуктай, тэрэ түрэлэйнь кубуудууд хангажа байдаг гэжэ би мэдэнэб. Галина Жигмитовна, Галя, хүдэлэгты гээд лэ Нагасабгай, юу, ноутбук абажа үгэхэ. Да, тиихэдэ абажа үгөөл даа. Тэрэ абаагүй байгаа. Энээнээ урид намайе тэрэ, ну, үхибүүдэмнишье бултадаа даа. Нүхэрнишье үбгэмни нэгэл эрьюу тэнэг, ехэ басагамни лэ хэлээ һэн даа, вообще сумасшедшая гэжэ. Тэрэл ехэ нормальный хүн. Тэрэл энэ ехэ үдэр һүнигүй ажал хэжэ байхадаа мүнгэ олодог. Ши тиихэдэ хамаг пенсиингээ мүнгэ, манай эльгээһэн мүнгэ хуу тэрэ юун руу хээд лэ, ном, энэ тэрэ юумэн руу бензин болгоод лэ, миин иигээд ябажа ябадаг. Но ши сумасшедшая гэжэ, аха, тиигэжэ. Һая болотор. Тиигээд, но, мэдэхэгүй, ойлгоёнгүй үгы юм гү? Залуушуултнай тэрэ юун лэ даа. Тэрэниие хэлэхэдээ танай басаган, минии һанахада, тэрэл, тэрэ юрын пенсионерка шэнгеэр танаа һанана гээшэ ааб даа. Но, тиимэ бай гэжэ. Тиимэ бай. Тэрэ гэртээ үглөөгүүр сайгаа шанаад, телевизор. Носоогоод лэ сериалнуудые хараад. Гэрэйнгээ ажалые. Гэрэйнгээ ажал хээд, тиигээд лэ амархан һууһай гэжэ һанана. Бэень амар байха гэжэ һанана. Бэень хайрлажа тиижэ хэлэһэн байха. Может быть, тэдэ үдэнэшье хоюул наһа эхилээд дүүрэн байна юм. Сүүдхын 14 часаар һуужа байхада. Тэрэл мүн пенсионер шэнги һуужа шадахагүй хүн байна гээшэ ааб даа. Тэрэл досооһоо тэрэл энэ ажал хэ гэһэн элинсэг хулинсагууднай дээрэһээнь тиимэ юумэ табижа байдаг. Дээрэһээнь яадаг юм гү, дороһоонь яадаг юм гү? Арай, но, унтуулдаггүй л даа. Унтуулдаггүй. Унтуулдаггүй. Арай лэ түргэн, түргэн, түргэн. Түргэл, түргэл, түргэл. Тиигэ, иигэ гээд лэ, захиралтал, нэгэл барлаг шэнгил болоод, нэгэ хии юумэнэй барлаг шэнгил. Зүүдэндэмни ерээд, бодо, тиигээд зүүдэлжэ байнам гэхэдэнь, минии һэргэ хэбтэжэ байха. Бодо, юумэ хэ, тэрэнээ тиигэ, энээнээ иигэ. Тиигээд тэрэ хүндэ ошо. Тэрээндэ бү ошо, тэрэшни шамайе, но, тэрэ мэхэлхэ гэһэн шэнги гээд лэ хуу. Но, интуицитнай мүн яашад байна, тэрэтнай һэргэ шэнги байна гээшэ ааб даа. Тиигээд даже унтажа байгаад, унтажа байгаад зүүдэндээ тэрэ мүнөөхи рукопись дээрэ ажаллажа байхагүй юм. Өө, тэрэнээ яахам, тэрэниие абажа хаяха байна, энэ хэрэггүй юм байна. Энээниие абажа хаяад, тэрэниие оруулжархиха байна. Орондонь тэрэ хүн, үгы, тиигээд энэ юундэ би хаяа заһаамнайб, юундэ даяад шэнээр, энэ компьютерм яажа бай. Тиигэжэ байжа зүүдэлжэ бай. Даже зүүдэлхэдэ. Үгы, тэрэтнайшье зүб. Ажал хэжэ байһан хүн ямар ажамидарал, хайшан гээд ажамидаржа байнаб, юу хэжэ байнаб, тэрэниинь лэ зүүдэн шэнги болоод. Тиигээд энэ хэжэ байһан ажалыетнай гансашье ерээдүйдэ хүн сэгнэхэ бэшэ. Энэ һаяхан бидэн энэ манай МВД эрдэмтэд хэлэһэн байна лэ даа, Людмила Санжибоевна Дампилова гэжэ хэлэхэ гү. Тэрэ ямаршье институдһоомнай өөрэгүй, тэрэ ямар ехэ ажал та хээд байна гээшэбта, энэ ехэ олон номуудые иигэжэ гаргаад байхадаа, эдэнииетнай шэнжэлжэ, тэрэ ерээдүй манай эрдэмтэд ямар ехэ юумэ абаха байнаб гэжэ баһа хэлэһэн байна. Тиигээд бидэ бага яһатан болонобди. Тиихэдээ энэ бага яһатанууд соо иигэжэ энэ олоор ном юумэ гаргажа, энэ өөһэдыгөө үльгэр домогоо суглуулжа байһан арадууд дэлхэй дээрэ баһа тиимэ олон бэшэ гэжэ хэлэдэг. Тиижэ дэн ехээр бидэн өөһэдыгөө муушалха болиё гэжэ хэлэхэ һанана гээшэ даа, харин. Тиигээд танай басагад харин тэрэниие заатагүй хэзээшье ойлгохо байха гэжэ һанагдана. Һаяхан энэ һүүлшын 2 жэл соо гэжэ хэлэхэ гү, би мэдэнэб, тэрэ та хэнтэй, Даширабдан Батожабай тухай тэрэ һамгантайнь хөөрэлдэжэ, тэрэ ехэ үндэр наһатай мүнөө болонхой байна гээшэ ааб даа. Хөөрэлдэжэ, тэрэ һанаһан юумээ, тэрэ бүхы наһаяа танда хөөрэжэ үгэхэдэнь, баһа хоёр томо боти ном та гаргаһан байна гээшэ ааб даа. Тэрэ номтнай ехэ һонирхолтой, тиражынь аргагүй бага, 500 шэрхэг гаранхай гэжэ би мэдэнэб. Тиигээд мүнөө минии ойлгоходомни, Зэдынтнай аймагай хүн зон, арад зон баһал тэрэл нютаг нютагайнгаа тэрэ номуудые гаргая, яая гэжэ таниие амар заяа үзүүлхэеэ болёод байна бэшэ гү? Тэ, мэдэхэгүй даа, тэрэнэй мүнөө гэгээтэй гаража байна. Аха, гэгээтэй тухай тэрэмни 600 гаран, 645 страница. Тэрэтнай гансахан тэрэ зарим юумэнүүдынь дабтагдана гү? Үгы, буряад хахадынь 645 страницашни, 280-аад нюурынь буряад хэлэн дээрэ, 280-аад страницань ород хэлэн дээрэ. Юундэб гэхэдэ, тэрэ ород хэлэн дээрэ тиигэжэ оршуулжа ном хээгүй һаа, тэрэ уншаха ёһотой залуушуул уншахагүй байна. Буряад хэлэнгүй байна. Тиигээд тэрэндээ тэрэл не обязательно уншаха хүнүүдшни лэ уншана лэ даа, тэрэ хүгшэд юумэнүүдшни. Тиигээд именно тэрэ залуушуул, үхибүүд, залуушуул уншажа, тэрэ нэгэ, ну, ухаан оруулха байгаа һаань, ухаан оруулхаар юумэ хэжэ байгаа хүн гү, үгы хүн гү даа. Тиигээд ухаан орохоор лэ байгаа һаа, орожо байгаа һаань тэрэл даа. Тиигээд ганса тэрэ ород хэлэн дээрэнь гаргахадамни, буряад хэлэнэй иимэ хатуу юундэ, сагта буряад хэлэнэй үхэжэ байхада гэхэ юм гү даа. Энэ Галина Раднаевамнай буряад хэлэн дээрэ хаяад, ород хэлэн дээрэ ном гаргадаг болоо гээд, хүнүүд хэлэжэ болохо гээд. Тэрэл тут ородшье, буряадшье хэлэн дээрэнь яагаад, тиигээд буряад хэлэн дээрэ уншаха дуратай хүн буряадаар, тиигээд ихэнхинь ород хэлэн дээрэнь уншаха, уже бүхы хүнүүдтэ уншагдаха байна ха юм даа, тэрэ ород хэлэн дээрэ. Тиигээд, Но мүнгэ алтанай талаар хүндэл даа. Тэрэ хоёр дабхараар энэшни ганса ород хэлэн дээрэ юм бай, хэды гоё байгааб даа, да? Или ганса буряад хэлэн дээрэ юм, тэрэ ехэ материал орохо байна ха юм. Тиимэ даа, та буряад хэлэн дээрэ өөрөө бэшээд, оршуулганда, оршуулганда мүнгэ, оршуулганда мүнгэ, тэрэ мүнгэ өөрөө бэдэржэ олонот даа. Бэдэрхэш гэжэ даа, тэрэл нэгэ муу пенси, тэрэ юумэл яанал бэ даа. Тиигээд Батожабай тухай гэхэдэ, тэрэ хамсуу ехэнхи материалынь хуу Хамсуу Батуевнагай материал байгаа. Тиимэ, тиимэ. Аха, тиигээд тэрэ «Дневник жизни» гээд даа, тэрэ газетэ юумэн дээрэ бэшэдэг байгаа. Тэдэ юумэнүүдынь иигээд хуу халажа байхадань лэ арай хуу тэрэнээ использовалжа даа. Тиигээд өөрөө баһа заримдаа тэрэ редактор хүн. Би тиигээд яахамни, та юун гэжэ һанана гээд, тиимэ, тиимэ. Тиигээд лэ заримдаа яахаш, тиигээд тиимэ юм нэгэ, но, түрүүн һанадаг байгаа, как документ хэрэгтэй гээд байгаа. Тиигээд тэрэ, но, тэрэ нэгэ, энэмнай хуу нэгэ гунигтай, юун, уйдхартай шэнги байна. Тиигээд тэрэниие нэгэ яаһан шэнгеэр, юун гэжэ һананат, нэгэ помните, тиигээд нэгэ тиигэжэ хэлэжэ байгаа һаамни. Тэрэнээ яажархит даа гэжэ байгаад лэ тэрэ. Харин үгы, тэрэ номыень иигээд уншахада, тэрэ уран зохёолшо хүнэй гэжэ хэлэел даа, ажабайдалынь ямар хүндэ байнаб гэжэ ойлгохоор байна. Тиихэдээ та болбол өөрөө тиимэ юумэ бэшэдэг хүн байхадаа, Даширабдан Батожабайе ямар һайнаар ойлгонобта, тэрэ бүхы боложо байһан сэдьхэлыень тэрэ үедэ, тиимэл даа. Үгы, тэрэтнай лэ юун даа. Өөрөө тэрэ бэшэдэг хүн хадаа, Батожабайшье ажабайдал, миниишье ажабайдал, ондоошье уран зохёолшо, поэдүүдэйшни ажабайдал адли ха юм. Адли. Хуу адли. Тиигээд тэрэ би энэ юундэ, энэ номон дээрэ бүри юу хэм даа, насмерть гэхэ юм гү даа, юундэ, тэрэ ажаллаабиб гэхэдэ, Хамсуу Батуевна шэнги, ну, уран зохёол бэшэдэг нүхэрыгөө или һамгаяа ойлгохо хүн ехэ үсөөн. Хэдышье энэ манай буряад зон вообще ехэ бэлигтэй. Ехэ бэлигтэй, үхибүүдтэйшье хэлэдэг. Таанар ехээр бү хөөрүүдэгты, хэдышье бэлигтэй, талантатай, ухаатай үхибүүд дүүрэн байгаад, тэрэ эхэ эсэгэнь саг соонь дэмжэжэ, яажа туһалаагүй байһанай түлөө тэрэ бэлиг талаань һаладаг гэжэ. Тэрэ намда тиигэжэ саг соонь дэмжүүлжэрхёод, ехэ бэлигтэй тиигэжэ бү хүрэхэдэгты гэжэ би сэхэ хэлэдэгби. Нээрээшье тиимэ. Манайшни буряад зондо, зон вообще ехэ бэлигтэй зон. Тиигээд юун, но, тиигээд тэрэнээ юу гэхэ юм даа. Саг соонь дэмжэжэ шадахагүй нэгэ зомнай. Но, саг соонь тэрэ һамганиинь гү даа, үбгэниинь гү даа, баһа дэмжэхэгүй. Тиигээд лэ олон хүн, уран зохёолшод, поэдүүд гэжэ хуу юунүүд, архиншад гэжэ байжа хэлэхэ. Тэрэ юундэ архи хүн, архи гээшэмнай, но, нэгэниинь һайн ябахам гэжэ архи ууха. Но, тэрэ зон нүхэдэй дунда ехэ нүхэд олонтой һайн ябахам, совет засагнай тиимэ байгаа юм даа. Тэрэ нэгэ хэрэгтэ хэрэггүй юм, архи, архи, архи. Но, мүнөөшье тэрэнь, но, үргэлжэлжэл байна. Оройдоо пир во время чумы. Вообще тиимэ болошоод мүнөө байна. А тэрэ совет засагай үедэ баһал архияа ууха, коллективнаар ууха, нэгэнь нэгэ костюм соо тэрэ костюмаа угааха, нэгэнь отпускада отпускаһаа ерээд угааха. Тэрэ внукам тэдытэй болобо гээд хэды зобоогоо юм. Тэрэл архиншан болгохоор, а уран зохёолшон хүн бүри ехэ. Тэрэл тоо ном гараба, тэрэ зон нүхэдэй дунда тэрэ зохёолоо бэшэхэм гээд баһа ябаа юм ааб даа. Тиигээд би тэрэ тиижэ ябаагүйб, шүлэг бэшэдэг хадаа. Тэрэл тиигээд нэгэдэхеэр, тээ, хоёрдохёор энэ фольклорой талаар ябахадаа л, тэрэ наһатай хүнүүд юун намай тэрэ намтай архитай. Одоо ядаад байна хүнүүд. Тиигээд, на, тэрэ үри хүүхэдэнь баһал тэрэл архи юумэ уулгаха, яаха һанаатай байха, хүндэлөөб. Тиигээд би мүнөө орой уудагшьегүйб, орой тэрэ архи гаргахатайнь хамта бөөлжэдэһэмни хүрэнэ, энэ абагты, абагты гэжэ иигэжэ байдаг. Тиигээд лэ хүн нээрээшье тиигээд баалдаггүй, тэрэнь иигээ. Тиигээд нээрээшье тиимэ орой тэрэ архи харахадаа бэем муудадаг болошонхой. На, тиигээд залуудаа уугаа юм даа гэжэ. Тиигээд тэрэ зохёолшон гээшэмнай. Батожабайшни ходо архи уужа ябаһан байгаа, ямар юугээ бэшэхэ юм. Тиимэ даа. Арай 40 гаран произведени тэрэ болоно, юун, зохёол даа. Хэды гээшэ спектакль, хэды гээшэ ном, тэрэ төөригдэһэн хуби заяан гээшэмнай тэрэ аймшагтай ехэ ажал хээл даа. Арай буряадуудые буруунайнь бэлшээриһээ гаргаа гэхэдэ болохол даа. Тэрээхэн лэ тэрэ нэгэ үбэл сабшалһан агнуурин тэрэ юумэл бэшэдэг байхадаарнь Батожабайншни геройнууд то Пекин, то юунгээр хуу, тэрэ Түбэд орон юумээр хуу ябадаг. Тиигээд буруунай бэлшээриһээ гаргаһан Батожабайшни буряадуудые тэрэ аяар тэрэ хэды гээшэ 60-аад онуудта гээл даа. Зэ, тиигээд ходо архи уудаг байгаа, хайшан гээд тэрэ ехэ юумэнүүдые бэшэхэ юм. Тиигээд тэрэ уухадаа нэгэ, ну, шумно. Ну, уугаад лэ, хөө гээд лэ үгэрөөд, тиигээд вообще энэ ажабайдал гээшэмнай ехэ һонингүй, тэрэ жаахан байхадаа тиимэ уйдхартай, гунигтай, һонингүй гэжэ һанадаг байгааб. Мүнөөшье намда нэгэ һонингүй байдаг. Нэгэ юу гэхэм даа, нэгэ хуул ехэ хүнүүд хэбэртэй, ехэ юумэ хэжэ байһан хэбэртэйбди. На самом деле, бишье хадаа, на самом деле хуу хогооһон, хуу хооһон даа. Үхөөд лэ дүүрээ, тиигээд энэ хэһэн юумэшни хэрэгтэй юм гү, үгы юм гү, үшөө бурханай гарта. Тиигээд лэ хуул ехэл аймшагтай хүнүүд, хүн бүхэн аймшагтай хүнүүд гээшэб, тиигээд лэ, иигээд лэ ябаад, тэрэ энэ дэлхэйшни һонингүй болоод, нүгэл буян, тэрэ үйлын үүри, энэ тэрэ юумэ заа зуухан мэдэхэ болоходоороо юрэдөө энэ һонингүй болоод, тэрэ ехэ юумэ хэрэггүй болоод, но, ехэ алта мүнгэшье хэрэггүй шэнги болошохо юм, уже юуншье хэрэггүй болошохо юм. Тэрэ, но, һүзэгтэй болоходошни. Нээрээ һүзэглэжэ яажа эхилхэдэшни. Тиигээд юун болохо юм. Но, тэрэ зохёолшон хүндэшни тиимэ болошоно. Энэ дэлхэйшни һонингүй, нэгэ уйдхартай, нэгэл түрмэдэ һуужа байһан шэнги. Гараад хүнтэй хөөрэлдэнэ гэхэдэшни, нэгэ тэнэг юумэ хэлэхэ, или 100 грамм хооһон хөөрэлдөөн, хооһон сай уулган, тиимэ иимэ бэе бэеэ худал нээрээгээр нялуун үгэнүүдые хэлэхэ, или хэрэлдэжэ байха, или муугаар, ехэ һонингүй. Тиигээд лэ уран зохёолшо, но, ёһо уран зохёолшо гээшэшни. Тэрэ юун дээрэл үдэр һүнигүй хүдэлөөд, хүдэлөөд, газаа гарахадаа нэгэл юунһээ, түрмэһөө табигдаһан, или зоопаркһаа табигдаһан тигр шэнги. Гараад лэ, гарахадаа лэ 100 грамм уулган болоод лэ, тэрэ нэгэл зоопаркда байһан клеткэһээ табигдаһан тигр шэнги юм гү даа. Или баабгай шэнгил ябана, ябана юм шта. Тиигээл хуу это на виду, хүнһөө ондоо яа, тэрэ поведение. Таниха. Тиигээл зан абарынь хүнһөө ондоо болошоно. Тэрэл үдэр һүнигүй юун дээрэ, зохёол дээрэ хараа харлан һуугаад лэ. Тиигээд лэ тэрэ дүүргээгүй һаа гээд, архияа уужа ябаа һаа, хайшан гээд тэрэ нэгэ үргэлжэлүүлхэ. Тиимэ юм гү, Батожабай, нээрээшье тэрэ Батожабай тухай хүн хөөрэлдэхэдөө, сугтаа 100 грамм ууһан гэдэг. Вот, хуу худалаар хэлэдэг. Гэжэл хуу. Тэрэ заримань уугаашье юм ааб даа, заримань хуу худалаар хөөрэжэ байха. Тэгээд, но, реабилитировать, вообще ганса Батожабай бэшэ даа, вообще энэ творческий зонуудые. Вообще гансашье уран зохёолшод бэшэ даа, энэ артист даа, художнигууд даа, в общем, нэгэл зоболонтол, зоболонто, юун гэдэг бэлэй? Зоболонто нохой түлеэшэн гэдэг гүб даа. Вот тэрээн шэнгил. Тэрэл юунэб даа, нэгэ юунэб даа барлага болоод лэ ябанал шта тэрэнэй. Бурханай барлаг хүн гүш, али юунэй барлаг хүн шта, али элинсэг хулинсагуудайнгаа барлаг хүн гүш. Тэрэ нэгэ какой-то юу үжэрхёод лэ, тэгээд тэрэнээ нэгэжэл байдаг гэжэ би ойлгодог лэб. Тэрэтнай бэлигтэй хүн байхадаа л, тэрэ бэлиг талаангаараа хүн зонтой хубаалсаха, бэлиг талаангаа хүн зондо харуулха гэхэ гү, тэрэниие хайшан гэжэб даа, тэрэл хүн зондо туһатай ямар нэгэ аргаар гэхэ гү, юумэн хөөрэжэ үгэхэ гү даа, яахаб даа, нюдэн онгойлгохо гү гэхэл олон лэ юумэтэй байна. Но тэгээд тэрэ номоор ойлгожо, энэ Батожабай тэндэ түрэл гаралынь, аха дүүнэрынь ехэ туһалан байна. Тэгээд лэ Тэрэниие уншажархёод, тэрэ племяннигуудам компьютерыемни нэбтэрхэдэ абажа үгөө гү даа гэжэ эндэ һанаандам орожо байгаа һэн. Энээнэй урда намда яадаггүй байгаа һэн. Үгы, зэ, компьютернайшье, мүнөөнэй компьютернүүд баһа муу боложо эхилээ. Баһал хэды жэл хүдэлөөд лэ, тэрэ ехэ ажал хэжэ байһан компьютертнай эмдэрхэйрээ эмдэрһэн байха. 10 гаран зузаан ном, тиимэ, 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 номой юм хэгдээд. Мүнөө залуушуултнай жэл бүхэндэ компьютераа һэлгэжэ байдаг. Тэрэмнай орой гайхалгүй юм гээшэ. Гансал минии, юун, машинкада, пишущая машинка шэнгеэр тэрэниие использовалдаг, хэрэглэдэг. А так тэрэ элдэбын юм орой хүндэ, ондоо хүниие дүтэлүүлдэгшьегүй. Тиимэ, зүб, зүб, зүб. Тэрэ үшөө тэрэ нэгэ, юун, музыкальный тэрэ юм оруулха гэхэдэнь лэ бүри даже басаганаа, тэрэ Австрида байдаг басаганайнгаа тэрэ компьютер дээрэ орой бү дүтэл ши элдэбын юм тэрэ. Нээрээ, тэрэ танай хүүгэд тухай нэгэ хэды хоёр-гурбан үгэ хэлэмээр байна. Галина Жигмитовнагай басагад хуу һургуули һударһанууд, ехэ басаганиинь Баярма Венгридэ ажаһуудаг, баһал тэрэл ехэ шэнжэлгээнэй ажал, филолог болоно гү даа, доктор. Доктор наук, доктор наук болонхой, хүдэлжэ байдаг Венгридэ. Хоёрдохи басагантнай Австрида хүдэлжэ байна. Тиигээд яахаб, буряад сэдьхэлтэй басагад байха, буряад хэлэтэй басагад байха. Тиигээд, Галина Жигмитовна, мүнөө энэ уулзалганайнгаа түгэсхэлдэ гэхэ гү, арад зондоо юун гэжэ хэлэмээр байнабта? Арад зондоо тиигээд юун гэжэ хэлэхэб даа, хуу мэдэжэ байгаа юм ааб даа. Тэрэ, но би урдань һанагта һанадаг һэм бэ. Энэ яахадаа энэ иигэжэ байгаа юм, энэ яахадаа иимэ хүн юм, яахадаа тиижэ хэлэбэб, яахадаа ямар муухай хүн гээшэб, энэ юун гээшэб, иигэжэ ябадаг байгаа. Тиигээд мүнөөл һая жэлнүүдтэл ойлгоол даа, тэрэ мүнөө, но, Бурхан багшын һургаалһаа гээл даа. Тэрэл хүн бүхэн ондоо, энэ дэлхэйдэшье түрэхэдөө в одиночестве. Үхэхэдөөшье в одиночестве. Тиигээд лэ хүн бүхэндэ зан, абари заншье ондоо. Ну, тиигээд би тэрэ нэгэшье юм, тиимэ юм мэдэхэгүй байгаад, нэгэ поэма соогоо бэшэһэн байгааб. Тэрэ досоомни аймхай туулай, шуһаша, шоно, шүдхэр, бурхан хуу досоомни байна гэһэн шэнги бэшэһэн байгааб. Тиигээд мүнөө би өөрөө гайханам, юундэ тиимэ ухаан намда ерэһэн байгаа юм, нэгэшье юм мэдээгүй аад. Тиигээд тэрэ буддын һургаалдал хүн бүхэн хуу ондо ондоо. Тиигээд лэ тэрэнээ ехэ осуждалһанайшье хэрэггүй, тиигээд лэ хүн бүхэн лэ өөрөө өөртөө тэмсэжэ, өөрөө өөрыгөө хубилгажа, ну, һайн тээшэнь хубилгажа, юун гэхэ юм даа, өөрыгөө голожо шадаха, шүүмжэлжэ шадажа, тиигээд бурхандаа лэ мүргэжэ, тиигээд бурханда нэгэ ганса нэгэн һанахадаа, дасан ошоод лэ нүгэлөө хуу арилгажархибаб, ехэ буян хэжэрхибэб гэжэ һанадаг зарим зон. Тэрэниие бүри ходол, но, бурхандаа мүргэхэ юун, хурал юумэндэ ябалган гээшэмнай тэрэл сэхыень хэлэхэдэл очищение. Тэрэ досоохиёо бүхы, тэрэ өөрынгөө һанал бодол досоохиёо хуу очищение хэгдэнэ. Тэрэ мүргэжэ яажа ябахадаш. Тиигээд тэрэ юун гэхэндэ, ажабайдалдашье, хүнүүдтэшье, бүхы юумэндэ тэрэ хандасаш ондоо боложо эхилнэ. Тэрэ урданай уже бэшэ болошонош уже. Тэрэ урданайнгаа юу һанахадаа лэ орой заримдаа зүрхэш һанана, юундэ тиимэ тэнэг ябаа гээшэб даа гэжэ. Тиигээд хуу тиижэ хүн бүхэн бурхандаа мүргэжэ, иигэжэ очищение, досоохиёо очищение хэжэ. Но нээрээшье хүн бүхэнэй досоо бурхан байна ха юм даа. Тэрэ очищение гэдэл тэрэ бурханиинь үлөөд лэ гээл даа. Тиигээл тэрэ бурханай юугээр ябагдахань, һайхан сэдьхэлтэй, юун, юугээрээ, совестёороо гээл даа. Тиигээд лэ тэрэ хулгай худал юумэ илгажа шадаха, нүгэл буяниие илгажа шадаха тиимэ болоһон хүн үри хүүгэдээшье тиимэ болгохо, һайханаар хүмүүжүүлжэ шадаха. Тэрэ үри хүүгэдэнь аша гушыешье хүмүүжүүл. Тиигээд лэ тэрэ хэрэгһээ байнабди гэжэл ойлгоно лэ даа. Тиигээд тэрэ буряад хэлэ хэлэеэ мартаал һаа, дүүрээ юм гүб даа, тэрэ ёһо заншал бүхы юумэн хуу мартагдаха. Тиигээд бүхы юумэн лэ хэлэн хэрэгтэй лэ даа, хэлэн. Буряад хэлэеэл хүгжөөхэ гэхэ юм гү даа, тэрэ. Но байһан, тэрэ хүгжөөгөөшье байһан хэлэеэ мэдээд, уншаад, хөөрэлдөөд ябаха. Тиигээд, но тиигээд лэ ехэл минии һанахадамни, энэ хэлэмнайшье тэрэл юун, хуби заяагүй бэшэ аал даа. Мүнөөшни энэ хуу интернет даа, тэрэ хуу, но вот, минии һанал мунашадаг. Тиигээд лэ тэрэ, но, например, современный буряад гээшэнь юун гэжэ буряад хэлэ үзүүлжэ зобоохо юм, лучше англи хэлээ үзээд, тэрэ интернет юумээр Англида ошоод хүдэлжэ байха, иигээд тэрэ юун яаха гээд, тэрэ современнээр бодоходо нээрээшье тиимэ. Тиигээд лэ, тиигээд опять тэрэ современнээр гээд яагаа һаа, юртөө харамагшаншье болохомнай гээд болоходоо болохо байнаш. Тиигээд тэрэ буряадуудмнай ехэл үсөөн зон гээшэ гүбди даа гэжэл. Тиигээд тэрэ хэлэмнайшье. Да, тиигээд томо арад зониишье хараад үзэхэдэ даа, ехэ зониие, ородуудыешье абаад үзэхэдэ, ёһодо ород хүн үгыл даа. Нээрээшье үгы. Тэрэ би һананам, тэрэ деревнядэ ямар ородууд, минии жаахан байхада, минии хүгшэн эжымни, мамамни таланууд, таланууд гэдэг байгаа. Ондоохон лэ даа. А тиигээд мүнөө сагай ородуудые харахадашье баһал ондоо, совсем ондоо. Тэрэ лэ юугээр, тэрэ урдань, тэрэ муухайгаар харааха, тэрэ хүниие алаха ородуудайшье дунда балай үгы байгаа юм лэ. Деревнядэ. А мүнөөшни тиигээл хайшаан даа, ород буряадынь хуу тиимэл нэгэ заяг заршам үгы гэхэ юм гү даа. Но бултадаа тиимэ бэшэ юм гүб даа, тэрэл хулиганнар хуу тиимэ хүнүүдынь лэ харагдаад, тэрэ һайн юун зонуушни лэ хуу сүлөөгүй. Залуушуулшни ажалаа хэжэ һуража ябана ха юм даа. Зэ, иигээд, Галина Жигмитовна, таниие иигэжэ маанадта ерэжэ хөөрэлдэһэндэтнай ехэ баярые хүргэнэб. Тиигээд баһа дахяад би хэлэхэ байнаб, Галина Жигмитовнагай хэһэн ажалыень номой сан юм гү, хаанаб даа ошожо, худалдаанданай манда эдэ номуудынь хуу дууһанхай гэжэ ойлгодогби. Хараарайгты, уншажа һонирхооройгты. Магазинда ороогүй юм. Аха, ямар һайхан тэрэ хүдэлмэри хэжэ байна гээшэб. Тиигээд 10 сагаан буян үйлэдэжэ ябаял даа гэжэл танай мүнөө хэлэһэн сооһоо ойлгобоб. Аха, зэ, һайн даа. Баяртай. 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 Хан гээд хали шоо мүшэн зэд мүнгэндэл шалбааг руу золтой нэгэн олоод, хэжэрхихэ гү хармаан руугаа. Иимээр намай олооб гэһэн шүү, эжым намдаа хөөрдэг бэлэйл. Иигэжэ дэлхэйдэ ерэдэг һаа, энэ бэемнай мүшэн аал. Зөөхэй гаргадаг сепаратор шэнги дуутай шуутай энэ хабар. Зөөхэйгөө худхадаг эжымни мэтэ дээрэһээ тонгойһон энэ наран. Сепараторай хажуугаар эрьелдээд һалдаггүй. Балшар наһамнай энэл ха яа. Шалбаагай хажуугаар пишганалдаад һалдаггүй. Борохон борбилоонуудые хайрлааб зүндөө. Мүнгэн хутагаа бэһэнһээ һугалаад, сухалтай тэнгэри сэлмэбэ. Мүнгэн һиихэнүүдээ яла сэгүүлээд, сэсэгүүд доро дохибо. Долоон һолонготой бэһые тайлажа, үбгэн тэнгэри сайлахань ха. Үнгын сэсэгүүдтэ арзаяа нэрүүлжэ, тала төөдэймни тугшархань ха. Хангай ехэ баабайнгаа сэнхир үргөөндэ ерэхэдэм, дүлэ хаян бадарна. Тоогүй олон хуһанууд, зуланууд. Өөрсэ хүгжэмөө наяргана өөдөө үлыһэн модод, бүреэнүүд. Хүн гүйлэжэ ябаһандаа сэдьхэл тухайгаа бодоходом, шэнхинэн һагад унана шэжэр алтан набшаһад, үргэлнүүд. Үбдэг дээрээ һэхэрнэ үлбэр дохолон мүргэлшэд, түгсүүлнүүд. Зэргэлээ хадын хоёр мундарганууд. Шэршүү торгон хүнжэлөө һэхэнхэй, зүүдэлжэ хэбтэһэн эхэнэрэй хүхэн ха. Энгэр руунь уртаһан горход эхэ боложо зүүдэлһэн эхэнэрэй эбилһэн хүхэнэйнь һүмбэй ха. Хүгшэн эжытэеэ тибэһэ малтажа, хээгүүр ябаашамни ойндом ороно. Улаахан сэсэгынь холоһоо даллажа, ургылһан хониндол гүйгөөшэмни энэ. Жэбэтэй хутага гэнтэ оложорхёод, олзуурхажа тэрэнээ ооглооб эжыгээ. Шэнжэжэ удаан тэрэниием үзөөд, одоол басагамни хүбүүтэй болохош гээ. Эхэ ороноо эльгэлүүлжэ һургаһан мүнөөхил хоёр хүүгэдээ энхэрхэдэм, эри дээрээ сэсэгые ургуулһан мүнгэн хутага гардаггүйл һанаанһаам. Хуби заяагаа хүндэлэ гэһэн хүн түрэһэн золойм жаргал хутагын эри дээрэ ургаһан улаахан сэсэгтэй адлишье хэбэртэйл. Ханза соом хадагалаатай, үтэлхэ наһанайм найжа, эхэ хүнэй эльгэлхэ хоншуухан үнэр, хоёртойхон хүүгэдэйм хонгорхон зөөлэхэн үһэн. Һэшхэлыем сэсэгтэй һамараад, һэшхэл руум ниидэн ороо зүгы. Хангалынь шэмэнэб гээд, Хоротой хушуунь һэшхэлдэм шэгэ шол. Дары. Энхэрдэгым эндэ мартаад, эльгэ тэбэрин эгшэжэ унаал. Ургы. Саһа малтажа, хагда бэдэрһэн сабидар энэ морин үбэлэйм үдэр юм. Хагдан боложо, саһанда хоргодоһон халуун намарайм зүүдэн дуунайм булаг юм. Хонхын абяае туруундаа нюуһан хүрин хээр морин үбэлэйм һүни юм. Хонхын абяанай манаанда гараһан хоёр хүүгэдэйм зүүдэн дуранайм зэрэлгээн юм. Үндэр хабсагайн эрмэг дээрэ мүнөөшье бүлөөрөө түбхинэһэн нютагайнгаа мододые һанадагби. Үндэр уялгынь багадаа ойлгожо ядабашье, бодолойм нэгэн байгаа гэжэ этигэдэгби. Нэгэтэ бодолойнгоо холбоо бэдэржэ бусахадаа, нютагайнгаа сэрэг мододые хараашалаад олоогүйб. Наһанайм, наранайм уряал хаанабши гэхэдээ, нулимсанайнгаа зүрхэн руугаа дугшахые мэдэрээб. Шэлдэг табан модые сусаһан хүн залитай, зоригтой болохоор дулаасаа ха гү? Шэмэг энэ жаргалые эбдэһэн хүн зүрхэнэйм нэгэ һудаһые таһалһанаа мэдэдэг ха гү? Нэрээ нэрлүүлжэ үрдеэгүй намһаа наһанайм дайсан түрөө. Намайе зүүдэлүүлһэн гунигайм гүнһөө найдалаа мартахыем захираа. Тэнэгһээ тэнэг дайсан гэһээмни намһаашье, байдалһаашье аха. Даагаа һүлдэжэ дарбашье һаамни, наранһаашье, замбиһаашье мүнхэ. Дэлхэй дээрэ багтахаа болиһон хоёр хүсэн мушхаралданабди. Дуулдаа үзэгдөөгүй засаг буляалдаһан хиирэһэн хоёршье хэбэртэйбди. Үүр хираанаар диилээд бодоходом, өөрымни үхэл байгаал. Үльгэр шэнгеэр зүүдэеэ һанахадам, өөрымни ажабайдал байгаал. Ажабайдални шулуун дээгүүр дондоруулна. Шадал тамирым туршана. Харгымни эхин, хүлэгым хүльбэрүүлжэ амаруулна. Хүүгэдээрни хормойем татуулна. Аян замни сальти үһэрюулжэ жүдхүүлнэ. Сэнтир аласые уулгана. Харгымни хүтэл, нарыем үүлэндэ нюдаруулна. Нарһыем тоншуулда тоншуулна. Аргагүйл гэр бүлыем сэгнүүлхэ, гол барижа голлуулха хяарымни орой мүнхымни сэргые зооно. мүнгэн хюруу унагаана. Нойргүй һүниин уриханда хүсэлни далияа гэмэлтэйл. Ниидэхэ хубигүй болоходоо, һарьдагһаа тэрэмни бусаагүйл. Шэрүүн энэ дэлхэй шэрэм шэнгил тэрээндэ, шүүдэр боложо удангүй шэргэхэнь гээшэл тэндээ. Зүгөөр хүсэлни үндыхэдөө, сэсэг болоод задаршалайл. Уулын оройһоо ягаархадаа, үүрэй сайлган гүүлээл. Буряад хэлэ хамгаалга, саашань хүгжөөлгэ гэһэн гүрэнэй тусхай программын ёһоор Буряад Республикын Соёлой яаман ехэ ажал ябуулжа байдаг. Урдахи дамжуулгадаа бидэ Ольга Жигмитовагай «Хани нүхэр» гэһэн шэнэ клип харуулһан байнабди. Иимэ шэнэ клип мүнөөшье бүтөөд байна. Үгэнь Дондог Улзытуевай, хүгжэмынь Базар Цырендашиевай. «Бодол» гэжэ дуун. Опера болон баледэй театрай дуушан Аюна Базаргуруева энэ дуу танда бэлэглэнэ. үзүүлһэн удхатай, хамаг Монгол гэжэ ниитэ гаршагтай, хүндэлэлэй ехэ наадан Улаан-Баатар хотодо мартын 7-ной, 8-най үдэрнүүдтэ боложо үнгэрбэ. 4 гаран мянган хүниие багтаадаг UB Palace гэжэ ордон соо эгээл эдэ үдэрнүүдтэ сүлөө нэгэшье һуури байгаагүй. Хальмаг, Тыва, Буряад республикануудай, мүн тиихэдэ Үбэр Монголой, Монгол гэдэг табан уласай үзүүр эрхим дуушад олониие хужарлуулба. Манай республикые Чингис Раднаев түлөөлнэ. «Эжын шанаһан сай» гэжэ дуугаараа манай эндэ мэдээжэ болоһон Самандын Жавхлан түрүүтэй хамаг Монгол тухай бүри тодорхойгоор удаадахи дамжуулгадаа хөөрэхэбди. Харин мүнөө тэдэнэй гүйсэдхэһэн нэгэ дуу шагная. Орёогсожо дэлхийг номхоруулсан баатрууд, могшогүй домог ясанда минь шархиран байха. Мөнх тэнгэрийн чин үнэн байдгийг зарлиг болгож, магнаг ертөнцөөр нэг Монгол гэж, Монгол гэж ухаалмаар байна. Дэлхий, чи сонсоо. Хөх тэнгэрийн монголчууд угаа дуулж байна. Дэлхий, чи хараа. Эзэн Чингисийн Монгол нэгдэн дуулж байна. Жэлэй дүрбэн сагта жэгдэ һайхан уларилтай, һара нарнай туяада һаргама гоё зурагтай, энхэ тайбан Буряад ороноо хайрлан ябая. Сууха хуурай аялгатай, суутай мэргэн үбгэдтэй, эрдэм ухаатай хүбүүдтэй, энхэргэн сэбэр басагадтай, энхэ тайбан Буряадаараа омогорхон ябая. Баяртай. Баяртай.